ככתיב משה. קורא לך, תסתובב, תסתובב. תסתכל רגע, הוא קורא לך, תסתכל. יהודה. צא, צא, צא. אני נוסע. מה קרה? אני נוסע. מטולה רחוב אחד, אם הקורא זה לא זה היה מטולה. אחר כך ראיתי את השיכונים לצדדים. באה הסוכנות ואמר להם ככה, אתם תוותרו על אדמה ואנחנו נביא לכם קו מים מהצינור, כמה שעות ביום. זה היה. וגם היה בזה הקיבוצים, וכך היה. טוב שלא מצטטים לנו, כתבנו מה זה. יסוד המעלה, כולם. לא היה להם מים. היה מים, אבל... אמא. Okay, it's on. אבל אני זאג די day קודם. זאג אינעווייניג די day, אין די... It's, uh, נישט די day, די טאג. It's December the tw- Thursday, December the 23rd, 1993. Here we are in Rishon LeZion at the home of Avraham Yacobi and Sima Yacobi and family. And uh, I hope that the microphone will pick everything up, so you must speak loud so that it hears, that's all. Can you stop and try after a few minutes? Um, the only way we can stop to try would be to hook it up to your TV, and we can't. We can't. עכשיו זה עובד? אה, לא עובד, זה פסיבי. What we might want to do, just to be on the safe side, do you have a record, a little tape recorder? שליתי, but we have tape. Maybe we should, just in case, also tape recorder. יש לך קלטות ריקות? It's, it's not good because when you record a lot of people, what all you sound is like very noisy. But if you put it right here, It's very bad. I, I ah, hate it. okay. That's how it... Okay. Okay, עס ארבעט יעצט. Garbage, yes. Okay. איך וויל וויסן, ווען דער טאטע און דער צענדער גייען ארויס פון סטריקוב, זיי גייען ארויס צוזאמען. יעצט, יעצט וויל איך וויסן, ווי האסטו ארויסגעגאנגען, צו ווי ביסטו געגאנגען? די מלחמה האט אויסגעבראכן אין 1. סעפטעמבער העכער, די מלחמה האט אויסגעבראכן דעם 1. סעפטעמבער 1939. צו אונדז איז דער דייטש אריין איין וואך שפעטער. אין די זעלבע צייט, וואס דער דייטש איז אריין אין די זייט ביי חולון, איז דער רוס אריין אין דער צווייטער זייט און פארנומען א טייל פון פוילן. אזוי ווי דער רוס איז, דער דייטש איז אריין צו אונדז, איז שוין געווען פראבלעמען. מ'האט גענומען אויף ארבעט, מ'האט געשלאגן, מ'האט נישט מ'האט נישט געגעסן, ס'איז נישט געווען וואס צו עסן. די, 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 די לאגע געווארן וואס אמאל שווערער און שווערער. איינמאל איז א צענדער אהיימגעקומען און האט דערציילט אז זיינע חברים מיטן פאטער פארן אויף די רוסישע זאנע. ער וויל פארן. דער טאטע האט געזאגט אזוי, איך בין דער עלטסטער, איך בין עלטער פון אים, פארן זאלן מיר ביידע. האט ער מיר געגעבן 100 זלאטעס, 700 זלאטעס, איך האב געהאט אויך עפעס אפאר זלאטעס ביי זיך, און זענען ארויסגעפארן אין די ריכטונג ווי אזוי מיר געפארן, צו פרייטאג דעם 24. נאוועמבער 1939. בסדר, 27, 34, בסדר. בין איך און סענדער ארויסגעפארן פון דער היים. מיר זענען מיט דער באן געפארן קיין ווארשע. 7 אזייגער אין אוונט זענען מיר שוין געוועזן אין ווארשע. דארט האבן מיר גענעכטיגט ביי אונזערס א שכנה וואס האט געארבעט אין ווארשע, געהייסן שיינדל פיין. אין שבת 7 אין דער פרי זענען מיר געפארן מיט א דראשקע צו די באן. אויפן וועג האבן מיר געזען שוין ווי מען נעמט אויף ארבעט אראפ מענטשן. אבער מיר זענען אדורכגעפארן און מיר זענען געקומען צו דער באן און געפארן אין די ריכטונג פון צו רוסישע גרעניץ. דארט האט זיך די באן געשטעלט אויף א פלאץ און ס'איז געווען זייער א שטרענגע רעוויזיע. מיט יעדער איינער ביי זיך, יעדער איינער ווערט זאך האט מען צוגענומען, געלט האט מען צוגענומען, מען האט געשלאגן האלב טויט. און שפעטער אין אונז האט מען זיך ארויסגענארט, איך און סענדער, נאך איינער, האבן מיר זיך ארויסגענארט פון דארטן אין די ריכטונג פון די רוסישע גרעניץ. ווער איז געווען דער נאך איינער? א פרעמדער מענטש איינער. גאנץ א פרעמדער, מ'האט נישט ווייסט נישט ווער ס'איז געווען. מיר זענען געפארן, מיר זענען געפארן מיט א פערן וועגעלע דארט אין א דארף אריין, און דער דארף, דער פויער האט אונז געוואלט אדורכפירן די גרעניץ. וועלכע גרעניץ? די פוילישע רוסישע. די דויטשע, נישט די דויטשע, די דויטשע רוסישע גרעניץ. ס'איז געווען א זאנע. דא איז דויטשלאנד, דא איז רוסלאנד. און דו האסט דאך געוואלט גיין. עס איז געוועזן א נוטראלער פאס, א פאר הונדערט מעטער א נוטראלער פאס, אויף דעם פאס זענען געווען דארט הונדערטער מענטשן, אפשר טויזענטער, זענען געשלאפן דארט עטליכע נעכט און מען האט זיי נישט געלאזט אדורך, די רוסן האבן נישט אריינגעלאזט. מיר האבן זיך אדורכגענייט עפעס ווי געווען, מיר זענען פארן דארט צו א פויער אריין, און מען האט דעם פויער געצווינגען צו געבן הונדערט זלאטעס, ער וועט אונז אדורכפירן די גרעניץ, דארט איז אסאך וועלדער. איז ביינאכט האט ער אונז גענומען, מיך מיט סענדערן דעם דריטן מאן, און אריין א וואלד, דורכגיין א פאר הונדערט מעטער, איז שוין דא א דייטש, שטיין בלייבן. האט זיך ארויסגעוויזן אז ער האט געהאט שותפות מיט דעם דייטש, ער האט געארבעט צוזאמען מיט דעם דייטש. זאגט דער דייטש, אה, איר ווילט אדורך די רוסישע גרעניץ, יעצט וועל איך אייך צוריק נעמען צו די דויטשן, און מ'וועט אייך אלעס צונעמען, מ'וועט אייך ווידער באזוכן אויף ס'ניי. זאג איך געזאגט מיר מיך האט מען שוין באזוכט מען האט מיר שוין אלעס צוגענומען ס'איז נישטא וואס צוצונעמען און הער איך האב דעם פויער באצאלט פאראויס הונדערט זלאטעס ער זאל מיך קענען ער זאל מיך אדורכפירן צום סוף זאגט זאגט צום דויטש אזוי זע וואס העסטו האבן פון דעם העסט מיך פירן צו די דויטשן צוריק האב איך געהאט אבער שיינע האנטשן שיינע האנטשן א שיינעם שאל האב איך אים געגעבן דעם שאל מיט דעם האנטשן ער זאל אונז אפלאזן. האט ער אזוי האט אונז געכאפט און צום פויער אזוי די אהיים און אייך וועל איך נעמען צו די דויטשן צוריק דארט ווי מען האט געזוכט ווי מען האט געזוכט פריער. איך האב מיט דעם פויער אויסגערעדט אז אויב מען וועט אונז כאפן וועט מען שוין אדורך וועט ער אונז נאכאמאל פירן. בקיצור די דויטש האט גענומען שוין די דויטש האט גענומען פון מיר דעם שאל מיט די האנטשן. האב איך געוואלט צוריקגיין נאכאמאל צו דעם פויער ער זאל אונז א צווייט מאל פירן, זאגט סענדער ניין, צוריק גייט מען שוין נישט, מיר וועלן דא זעהן וואס צו מאכן. זאג איך צו דעם דייטש אזוי, זאג מיר ווי בין איך דא, און ווי נומער זאל איך אדורך די גרעניץ פון דעם צו די רוסן? זאגט ער אזוי, נאך אפאר מעטער, אפאר צענדליגע מעטער פון דאנען, איז דארט דא אויסגעשניטן א וואלד, א שטיק וואלד אויסגעשניטן, עסט אריבער די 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 דעם דעם טייל, ביסטו נישט קיין וואלד, ביסטו שוין אויף די זייט פון די רוסן. So that's how you snuck across the border. ביסטו שוין אויף די רוסישע זייט. Wasn't a real border. ביסטו שוין אויף די רוסישע זייט. און אזוי האט מען געמאכט, מ'איז אריבער דארט. איז שוין דארט געוועזן א דארף, הונדערטער מענטשן. די רוסן זענען דארט געווען שוין דארט. און דאס איז געווען א. אז ניין אזייגער ביי ניין אזייגער ביינאכט, דעם זעלבן טאג שבת, ניין אזייגער ביינאכט, איז שוין געוועזן, איז שוין געוועזן, איז שוין געווען אויף די רוסישע זייט. ווען איך האב געזען די רוסישע זענען זעלנער, דעם ערשטן זעלנער האב איך געוואלט חלש'ן. אזוי האט אפגעריסן, אפגעשליסן, נישט קיין א זעלנער, א דויטשער זעלנער, יענער שטאב, די, די, די פאלאקן האבן זיך צוטרעטן. אלע מורא געהאט פאר אים. נע. ביי אונז האט מען געדארפט אראפנעמען א היטל, מען האט געזען א דייטש האט מען געדארפט אראפנעמען ס'היטל פאר זיך פאר אים. און דעם דייטש האט אראפגענומען ס'היטל פאר דעם רוסישן זעלנער האט ער געלאכט פון מיר, ווער ביסטו וואס ווען וואס ווען. בקיצור. זיבן אזייגער זענען מיר שוין געוועזן דארט אויף די רוסישע זייט. יעצט אזא זאך, און מען האט אריין אין א קליין רעסטוראנטל דארט, מען האט וועגן געזינען און מען וואלט עפעס טרינקען עפעס עסן דארט, געוועזן אסאך מענטשן געווען דארט, זאגט דער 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 אייגנטומער פון דעם רעסטוראנט, איר דארפט דא נישט בלייבן דא יעצט, אויב וועט איר בלייבן דא, דא מאכט מען מען זוכט, נו מען זוכט מענטשן, מען דארף געפינען דא, וועט מען אייך איינזעצן. וואס זאל מען טון? פערצן קילאמעטער פון דאנען איז דא א שטעטל הייסט עס טשיזשעוו, און פון דארט איך נעם א באן פארן אויף ביאליסטאק. נו איך, נו, דארט האב איך געטראפן דריי מיידלעך אויכעט, וואס זיי האבן געוואלט צוריק פארן נאך פוילן, זיי זענען שוין געווען דארט אין ביאליסטאק. האבן די דריי מיידלעך און איך און סענדער דער דריטער מאן דארט, און מיר הייבן אן גיין נאך טשיזשעוו. דאס איז געוועזן ביינאכט, א לייכטיגע נאכט איז געוועזן, די לבנה האט געשיינט, מיר זענען געגאנגען פערצן קילאמעטער צו פיס, אין די שנייען, און מיר קומען אן דארט נאך טשיזשעוו, איין הויז איז נישט געבליבן שטיין, דאס גאנצע הויז, דאס גאנצע שטעטל איז חרוב, פרעגט מען ווי איז דא א באן, ווי ווען וואו, יא נאך פינף קילאמעטער איז דא א באן, מיר קומען הין פינף קילאמעטער, איז דא א באן סטאציע, מען מאכט אויף די באן סטאציע און זעצט ארויס א פארעם וואס טויזענטער מענטשן זענען געווען דארט אינעווייניג, טויזענטער אפשר נישט הונדערטער, און זיי האבן געווארט אויף די באן, וואס די באן איז אנגעקומען אזויפיל מענטשן זיי האבן נישט געקענט ארויף אויף די באן. אזוי ווי פייגלען זענען זיי איינער אויפן צווייטן אריבער, אויף די דעכער מענטשן זיצן און פארן פון דארט נאך ביאליסטאק אריין. This is a train. דאס איז געווען דאס איז געווען אין שישי. This is how you traveled from the border. זאגן די דריי מיידלעך טוטס אזוי. זאגן די דריי מיידלעך טוטס אזוי. מיר האבן א פלאן. איר זענט מענער, מיר זענען דריי מיידלעך. צוויי שוועסטער, ניין צוויי שוועסטער איז געווען, נישט דריי, צוויי שוועסטער, צוויי שוועסטער איז געווען. איך בין אונז מיר הארכן, מיר האבן א פלאן, און מיר קומען לייכט נאך ביאליסטאק. זאגט ווי, וואס זאל מען טון? זאגט אז רבי וועט אנקומען און ער וועט פארן נאך טשיזשעוו, נישט נאך טשיזשעוו, נאר אין דעם שטעטל וואו ער איז געווען פריער, פאר טשיזשעוו. מיר דארפן אריינגיין צו פיס די פערצן קילאמעטער, דארף מען צוריק גיין, צוריק פארן מיט דער באן. זאג איך, וואס ביסטו? קומט מען דארט זאל איך יעצט נאכאמאל צוריק פארן אין די ריכט הייסט די ריכטונג פון די דויטשע גרעניץ. זאגט זי מיר, עס זעהן הארץ מיך, מען טראכט די באן, די באן איז לער, אז די באן זיך שטעלט דארט פארט זי באלד צוריק, זאל מיר זיך אויסבאהאלטן און אז די באן וועט אנפארן און מיר זיין אויף די באן און ווען אנקומען נאך נאך טשיזשעוו און די אלע מענטשן וועלן ארויף און זיי נישט קענען ארויף און מיר זיין די באן דארט. אזוי האבן מיר געמאכט. מען קומט מען פארט צוריק, מען קומט אהין דארט, די באן שטעלט זיך, ארויס ארויס ארויס, ווי ארויס, די באן פארט שוין צוריק, מען פארט שוין ווייטער, ביז דא רופט ער נאך טשיזשעוו, מיר צו זיצן אינעווייניג, אזוי ווי די פריצים, און די אלע מענטשן האבן זיך געשטופט אריין ווער, אפשר איז אריין דארט א 20% מענטשן נישט מער. אין 11 אזייגער זענען מיר אנגעקומען נאך ביאליסטאק. This is 11 o'clock the next, the next day. ווי מיר איז אנגעקומען נאך אנגעקומען נאך ביאליסטאק. אין daytime, אין די daytime. 11 אזייגער פאר מיטאג איז מען שוין געוועזן אין ביאליסטאק. צומארגנס האט מען זיך געמאלדן דארט אין א ביורא פון די, מען האט גערופן, מען האט אונז גערופן יש פליטים, האט מען אונז גערופן ביעזשינציס. פליטים. פליטים, ביעזשניקעס. אין אידיש, ביעזשניקעס. און מען האט געזוכט, קאנייקעס. מען האט געזוכט א פלאץ ווי, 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 ווי צו זיין, ווי צו שלאפן דארט, מען זאל קענען אפשלאפן, מען זאל קענען שלאפן ערגעץ אדער ווי. פרעגט מען דארט, מען טאפט אפ עפעס א באקאנטן, ווי ביסטו אדער ווי שלאפסטו? אין א שול, מען גייט אריין אין שול און מענטשן זענען געלעגן אין די שולן, אין די שולן, איבער אויף דער ערד זענען געלעגן. ס'איז א שרעקליכע זאך. זאג איך, ניין, איך בין געקומען פארן זייער שיין אנגעטון, סעם ברכה, דאס שענסטע אנגעטון וואס איך האב זיך אנגעטון, וואס זאל איך מיך לייגן דא אויף דער ערד? וואס בין איך אראפ פון זינען? אבער די מיידלעך האבן געהאט אט א קליינעם האטעל, זיי געוואוינט אין א קליינעם האטעל, און מען פארט אריין אין דעם קליינעם האטעל, מען האט זיך צוגעהארכט וואס דארט טוט זיך, מענטשן האבן געהאנדלט, מענטשן האבן געוואוסט, מענטשן האבן געטרינקען מיט דאלארן, מיט דעם רובלען, מיט זלאטעס, ס'האט זיך געטון דארט א מיש מאש. נו, מיר זיצן דארט אביסל דארט, זאגט איינער צו אונז אזוי, נארישע מענטשן, נאך וואס דארפט איר דא זיין אין ביאליסטאק? פארט אריין אין א קליין שטעטל, און דארט וועט איר האבן וואו צו זיין, און וועט האבן ארבעט דארט, און וועט האבן עסן, און אלץ האבן. דערווייל האבן מיר געטראפן דארט די ברידער מיט דעם פאטער אפענהיים, וואס זיי האבן געזאלט פארן, און זיי געפארן א טאג שפעטער פאר אונז. האבן זיך צוזאמען געטראפן סיי אויך מיט ר' פינעמאן, איך, סענדער, און זיי דריי, דער פאטער מיט די צוויי זין. And they're from Strikov, the other. אבער גענוי געפארן צו א באן, און ארויסגעפארן צו א באן, און מ'האט גענומען א באן און געפארן, געפארן 29 קילאמעטער פון פון ביאליסטאק. געקומען אין א שטעטל אריין, געשטאנען א שטעטעלע אינדערויסן, ביינאכט איז געוועזן, האט אונז געפירט דארט אין א שטעטל אין די שטאט אריין, קלאפט ער אן דארט, לייבל מאך אויף, ס'איז דא ביעזשינציס. יענער האט שוין געמאכט טיי מיט ברויט, און די אלעס האט סתם שטיין אין תור נאך א ברויט, איך ווייס ווי לאנג, ס'שטיינען טויזענט מענטשן דא נאך א תור נאך ברויט, דארט האט ער ווייס ברויט, פריי, מיט טיי, און אזוי האט מען אנגעהויבן דארט לעבן אין דעם שטעטל. What was the name of that? קנישין. קנישין, קנישין, 29 קילאמעטער פון ביאליסטאק. דארט, דארט איז די גאנצע קאמענדאנט פון דעם שטעטל איז געוועזן א פשוטע פאליציי, ער איז געווארן א פאליציאנט, ער איז געווען א שוסטער, אבער שפעטער ווען די רוסן זענען אריין איז ער געווארן דער גאנצער קאמענדאנט פון דעם שטעטל, ער איז געווען א סאציאליסט, האט ער אונז באלד געגעבן ארבעט, מען האט זיך געמאלדן צו אים האט ער נישט אונז קונה געווען ארבעט. דארט האט מען זיך איינגעארדנט, מען האט גענומען א צימער, און ער וואוינט דארטן ביי א פרוי דארט, זי האט אויך א רעסטאראנט, און דארט צווישן דעם ערשטן שבת האט מען אונז איינגעארדנט צו בעל בתים, סענדער האט געהאט א רבו האט ער געהאט וואו צו שלאפן, איך האב נישט געהאט וואו צו שלאפן, דער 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 פאטער פון די אפענהיימס איז אריינגעגאנגען צום רב, אז מיר זענען דא ביעזשינציס, און מ'איז שוין געקומען, מען האט אונז געזוכט און מען האט אונז איינגעטיילט דארט, איינגעטיילט דארט צו בעל בתים, זאלן מיר עס עסן. אבער מיר האבן נישט געוואלט דאס עסן ביי יענעם אומזיסט און זיין דארט, און מ'האט שוין אנגעהויבן ארבעטן. וואס האט מען געארבעט? פאר די רוסן. יא, יא, נאכער יא, האט אונז איינגעארדנט זאל ארבעטן ביי די רוסן. ביי די רוסן האבן מיר געארבעט פארשידענע ארבעט. אי מ'האט צוגעשטעלט האלץ פאר די מיליטער מאן זאל האבן וואס וואס צו הייצן, מ'האט געהייצט מיט האלץ דארט. און נאכער איז געווען הייזער, מ'האט אנגעהויבן צו בויען די הייזער, זענען נישט געווען פערטיג נאך אויסגעפארטיגט, און די די הייזער האט מען געדארפט האבן צו באזעצן דאס מיליטער, דאס רוסישע מיליטער און די אפיצירן האבן אונז געארבעט ביים בנין. מען האט געמאכט אליין, מען האט פארדינט ווינציג, אבער מען האט געגעסן אין דעם זעלבן רעסטאראנט וואס מיליטער לייט. א הויכע אפיציר איז זיצן מיט מיר ביי איין טיש, און מיר האבן געגעסן דארט מיט די זעלבע עסן סיי פלייש, נישט קיין נישט קיין נישט קיין זיכער כשר פלייש, נאר פלייש מיט קארטאפל מיט פארשידענע עסנס, די זעלבע עסן וואס דער הויכע אפיציר האט געגעסן האבן אונז אויך געגעסן, און אזוי האבן מיר געלעבט דארט, פארשטייסטו מיר? וויפיל צייט? ווייל כ'האב געלעבט דארט אזוי לאנג ביז אין פופצענטן פערטן, אין פופצענטן אפריל האט מען אונז אנטזאגט פון די ארבעט, דאס מיליטער איז ארויסגעפארן אין אן אנדערע שטאט אריין. נענטער צו גרעניץ, האט מען אונז געבעטן זאלן אונז מיטנעמען, זאגט ער צו ציווילע מענטשן נעמען זיי נישט מיט. אבער שפעטער האב איך געארבעט ביי פארשידענע ארבעטן. אלץ ביי בנין. מ'האט אביסל צוגעהאנדלט. נאר די מוריס האבן געזען אז מיר זענען גוטע ארבעטער, האבן זיי שפעטער אנגעהויבן צו ארבעטן פריוואט ארבעט, האבן זיי אונז צוגענומען צו אביסל ארבעט דארט, און איך האב אביסל צוגעהאנדלט אויכעט, און אזוי האבן מיר געהאט פון וואנען צו לעבן. איינס, צוויי. האסט דאך געשריבן א גאנצע סטארי. האסט דאך געהאט אפגעשריבן באלד. פרייטאג דעם 21סטן יוני 1940 בין איך געפארן קיין ביאליסטאק, און דארט האט מען מיך ארעסטירט, און צומארגנס האט מען מיך אריינגעזעצט אין דער ביאליסטאקער תפיסה. א מינוט, א מינוט, וואס? דו האסט געפארן אליין? איך בין געפארן מיט סענדער, זיך בין 29 קילאמעטער, כ'בין געפארן קויפן בראנפן, ווען מ'האט געהאנדלט מיט בראנפן, דארט האט מען געטיילט בראנפן און געווען פריי, און מ'האט נישט געקאנט און נישט געווען קיין אטשערע, נישט געווען קיין טרייעל, בראנפן האט מען געטיילט וואו מ'האט געוואלט. יעצט, די פויערן דארט, די בירגער פון דעם שטעטל וואו מיר זענען געווען, האבן געוואלט האבן וואדקא. האב איך געוואונען אויף ביאליסטאק, האט מען געברענגט אפאר ליטער וואדקא, און מ'האט עס פארדינט מיט דעם שיינע רובל, מער ווי איך האב געארבעט א טאג. פארשטייסט? דערווייל האט מען מיך געטראפן מיט קיין בראנפן דארט אין ביאליסטאק, האט מיך ארעסטירט, מען האט מיך איינגעזעצט אין די תפיסה, איך בין זיצן דארט אין א צעל וואס דארט דעמאלט געווען א סאלעריי, א נגריה, און מען זיצן דארט 350 מענטשן און מען זיצט אין די צעל. און דארט האב איך געטראפן עטליכע סטריקעווער, יענקל בראשקע האב איך געטראפן דארט, און הערש שאפער האב איך געטראפן דארט אין די תפיסה. וויפיל צייט האסטו געווען אין די. האלב, האלב נישט, יא מ'האט געלעבט דארט זייער שרעקליכע באדינגען, נישט געווען וואס צו עסן, יא מ'האט אונז געפארשט דארט, מ'האט מיך באשולדיגט אז כ'בין אומלעגאל אדורך די גרעניץ פון די דייטשע זאנע צו די רוסישע זאנע. און שבת דעם פופציגטן אין אכטן, דאס איז קיין אכטער געוועזן אוגוסט, פופציגטן אוגוסט, האט מען אונז ארויסגעפירט ארויס פון די תפיסה צו די באן אין ביאליסטאק, און אריין צו אונז אין לאסט וואגאנען, און שטרענג געהיט און שטרענגע וואך, און און מיט יא מיט שטרענגער וואך מיט רוסישע זעלנער, און אזוי האבן מיר פארלאזט ביאליסטאק אין די ריכטונג קיין סיביר. מיר זענען אריינגעקומען קיין א שטאט אריין דארט, און דארט זענען געוועזן טויזענטער מענטשן. א מינוט, א מינוט, איך וויל וואס עפעס פרעגן, א מינוט. יא. יעצט, סענדער איז נישט געוויסט ווי. ניין, סענדער האט נישט געוויסט. איך האב עס צעטיילט, פון דעם טאג אן האב איך עס צעטיילט מיט סענדער'ן, האב איך נישט פריער געוויסט פון אים פון 1945. פינף יאר האב איך נישט געוויסט ווי סענדער איז. פון יעצט, דאס איז דיין. יא, דאס איז מיין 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 דערציילונג. So you, איך פארשטיי. you, you split up. פון יעצט אן איז בלויז בלויז פון מיר. מאך א הפסק. פון יעצט אן האב איך צעטיילט מיט סענדער'ן. יא, stop. זיך צעשיידן. איך בין אליין און אליין. יא. פארשטייסט? פארשטיי. נאך זענען מיר געפארן מיט די באן. איך שעץ אז דו דארפסט א cup water. פארוואס? תשתה משהו ואחר כך לא, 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 לא. סוף דארט האט מען געטראפן, יא, דארט האב איך געטראפן דער ברודער פערל, הערש לייב מיט יענקל פערל. וועלכע ברודער פערל? דאס איז צוריק. הערש לייב. זה עובד, זה עובד, זה עובד. זהו, עכשיו די, ופה הם נפרדו כבר. שפעטער איז מען געפארן אויף א וואסער ביז אוסטוויל, און נאכדעם געפארן מיט לאסט אויטאס ביז מיר זענען אנגעקומען אויף דעם פלאץ ווי דאס איז געוועזן א לאגער, און מיר זענען געווען פארשלאסענע, מען האט אונז געהיטן, מען האט אונז ארויסגענומען דארט, און אנגעקומען דארט אין פופצנטן ניינטן, הייסט א מאנאט צייט איז מען געפארן ביז סיביר, פון ביאליסטאק ביז סיביר האט געדויערט האט געדויערט א מאנאט צייט, פיר וואכן, דרייסיג טעג, און דארט זענען מיר אריין אין א לאגער וואס האט געהייסן די צווייטע נעפטע פראמיס, אוכטא זשעמלא, כ'ווייס שוין. נישט שפעטער, נישט שפעטער. שפעטער האט מען מיך איבערגעפירט אין א צווייטע זאנע אריין, און ווידער אפגעפירט און ווידער אין אן אנדערע, אן אנדערע, אין עטליכע, כ'בין געוועזן אין עטליכע לאגערן, נישט אין איינעם. דארט האט מען געשניטן ביימער ביי זייער שרעקליכע באדינגונגען. פופציג גראד פראסט איז געוועזן, זייער צוויי מעטער הויעך שניי, מ'איז אריין אין א שניי האט מען עס נישט ארויסגעזען. דאס געזעץ האט געזאגט אז מען דארף ארבעטן ביז 35 גראד פראסט, און אז ס'ווערט 50 איז מען אויך אביסל אויך אביסל ארויסגעטריבן צו די ארבעט, מען האט געארבעט אויף ברויט, די העכסטע די העכסטע די העכסטע דא איז געוועזן די העכסטע נארמע געוועזן 900 גראם ברויט, אקעי 900, 700, 300, אויב עס האט נישט געמאכט וויפיל ס'ווענדט זיך וויפיל פראצענט האט געמאכט. וויפיל פראצענט ער געהאט. שפעטער האט ער מיר צוגעטיילט, איך האב געפירט וואסער. אז איז דא געוועזן א פערן וועג מיט א פעסל מ'האט געפירט נעפט, אזא פעסל וואסער האב איך געהאט, דארף צופארן צו צו א מיט א פערד מיט א ברעדל, און מ'איז צוגעפארן צו א וואסער און אויפגעקלאפט געמאכט א לאך אין דעם וואסער, מיט א עמער אנגעגאסן א פעסל וואסער, און מ'האט זיך אוועקגעפירט דארט אויף א פלאץ, דארט האט מען געבויעט נייע נייע די צו נעפט, נו, מ'האט געזוכט נעפט, אבער מ'האט דאך געברויכט האבן וואסער. אויך איך האב געהאט פארשידענע פארשידענע צופאלן, דאס פערד איז אמאל צוגעפארן דארט און איז אריין מיט א פיס אין דעם לאך אריין, און ס'האט מען נישט געקענט ארויסנעמען דאס פערד, ביז ס'זענען געקומען נאך מענטשן און מ'האט דאס פערד ארויסגעשלעפט. און שפעטער האט דאס פערד נישט געוואלט מער צופארן מער נאנט צו דעם לאך. ס'האט דארט צען מעטער פון די באן איז עס געשטאנען. ס'האט מורא געהאט ס'וועט ווידער אריין אינעם פיס אין לאך אריין. איז יעצט האב איך געדארפט דעם עמער צוטראגן צום פעסל. איך האב נישט געמאכט קיין נארמע, איך האב נישט געקענט מאכן קיין נארמע. איך האב נישט געקענט, איך האב געמאכט אפשר 50% פון די נארמע. פארשטייסט? און איינמאל דאס פערד האט געכאפט עפעס א קלאפ אין פיס אריין, האט מען האט מען אנגעהויבן צו לאמען, האט מען מיר געוואלט מאכן א משפט, איך האב דאס געוואלט, איך האב געמאכט סאבאטאזש, כ'האב דאס פערד מער ווייניגער ווי די מענטש. דריי מאל אזויפיל. אבער אם מיינסטן האב איך געארבעט ביי שניידן ביימער, ביימער פון פינף זעקס מעטער הויעך, צוויי מאן האבן געארבעט, מיט א זעג האט אפגעשניטן די ביימער, איינגעשניטן, נאכער געהאט א שטופ און די ביים איז אומגעפאלן. שפעטער האט מען געדארפט דעם בוים צושניידן און מאכן אזא אנפילן, מאכן אזא נארמע, מ'זאל קענען מעסטן וויפיל האלץ מ'האט געמאכט. און וואס איז ווען מיר האבן נישט געהאט קיין ערפארונג, מ'איז געוועזן וואס הייסט בערך, מ'האט קיינמאל נישט געהאט אזא ארבעט, אז דער בוים איז געפאלן אין די ריכטונג, האט מען געדארפט דעם צווייטן בוים אויפווארפן אין די ריכטונג, ס'זאל זיין זייער לייכטער צו שניידן די ביימער, צוזאמענשלעפן, צו שנייען ביז אריין די שניי ביז דאנען. איז די צווייטע בוים געפאלן אין אן אנדערע ריכטונג. די ביימער האבן ליגן. ווערט געבעטן מ'האט זיי געלאזט ליגן ליגן. אבער עס איז געווארן זומער, האבן מיר צושניטן די אלע ביימער, און מ'האט געמאכט א לעבן, מ'האט געשטארקט שטייסטו מיך שניידן די ביימער, און מ'האט די ביימער צושניטן און די ביימער צוזאמענגענומען און געמאכט א וואלד. רגע, משה, רגע. יא. The whole time, you didn't, is this, is this the first time you've heard this story, first of all, Dad? Or do you know this? His story, I know, sure, I This, didn't this is know. the, this is the first time you know I heard it. from, First time. from what I... My Okay. story is entirely different. Yeah. Now, I'm not perfectly clear on how it was that you two came to be separated when Well, you... he just told you. Yeah, but I... They, he went to Bialystok and he, they caught them with, with, with booze. הוא לא מבין, ש- הוא לא הבין שפה אתם נפרדתם. Okay. And so when they sent him to Siberia, this was for forced labor. עכשיו כל אחד הסיפור שלו. Forced labor. Okay, בסדר, בסדר. Okay. יעצט אזוי, אין צוויי און צוואנציגסטן אין נאכט 49 איז ארויס אמנעסטיע אויף די אלע פוילישע ארעסטאנטן. אין 48? נישט אין 48, אין 41, אין 41, 41 איז ארויס אן אמנעסטיע. מען דארף באפרייען די אלע מענטשן וואס זענען באשלאסן אין די לאגערן. דאס איז געווען אן אפמאך מיט שיקארסקי, עס איז געווען אן אפיציר, א הויכער אפיציר פון פוילישן מיליטער, און ער האט געוואלט שאפן א מיליטער, פויליש מיליטער אין רוסלאנד, זאל צוהעלפן די רוסן אין די מלחמה מיטן דויטש. און דאמאלטס זענען מיר ארויסגעפארן, האט מען אונז באפרייט, מיר געקומען אין א לאגער אריין, האב איך ווידער געטראפן הערש לייב בערל, אבער איך האב איך בין געפארן באזונדער און ער באזונדער, האבן אונז געגעבן 75 רובל, א פאפיר, א paper, א דאקומענט, אז כ'בין געווען א פארשלאסענער און יעצט בין איך א פרייער, און אזוי מ'דארף ארויפגיין צום הבא און מ'דארף פארן צום פוילישן מיליטער, הייסט מאביליזירן זיך אין פוילישן מיליטער, און מ'איז אזוי לאנג געפארן מיט די באן, ביז די באן ליניע האט זיך געענדיגט, נישטא מער קיין באן ליניע, איז געקומען עטליכע אפיצירן, און זיי האבן אונז געזאגט אז דערווייל דאס מיליטער איז נאך אין הינערן פיסלעך, זיי האבן נישט קיין מונדירן, זיי האבן נישט גארנישט, זיי האבן נישט קיין עסן נאך, מיר דארפן נאך ווארטן מ'וועט אונז רופן מיליטער, אביסל וועט זיך דאס אלץ וועט זיך מער ארגאניזירן. און דאס איז געווען דערנאך די פוילישע מיליטער? דאס איז נאכנישט געווען פויליש מיליטער, דאס איז געוועזן די דרך פארן פויליש מיליטער. דאס איז בעתיד זה היה אבער איך בין שוין געווען א פרייער בירגער, איך האב געהאט א פאפיר, דאס פאפיר פון דעם פאפיר האט מען געוואלט נעמען טויזענטער רובל, ווייל איך בין שוין געוועזן א באפרייטער, איך בין נישט געווען שוין פארשלאסן. איך בין ארויס פונעם לאגער, פון דעם איך בין געווען פארשלאסן, האט מען מיר געגעבן א פאפיר, א paper, דאס איז אזוי ווי א פאספארט. און זיי זענען שוין געווען הרבה. ביי מענטשן אין געוועזן פריי, מען האט געוואלט נעמען זיי אין מיליטער אריין. די רוסן האבן געוואלט נעמען די מענטשן אלע אין די מיליטער אריין, פארשטייסט? ס'איז צוגעמאכט יעצט? נא, דו קענסט רעדן אלעס, ס'איז נישט קיין פראבלעם. מיר האבן געדארפט פארן אין די ריכטונג פון באזעלוק. אזוי בין איך געקומען דארט אהין, ס'איז נישטא קיין מיליטער, דארף מען פארן ארויס איבער א איבער פארן איבער זענען מיר געפארן איבער א וואסער, די וואסער האט געהייסן אמודאריא, מ'איז אזוי לאנג געפארן ביז מיר זענען געקומען, אזוי לאנג געפארן ביז זענען מיר געקומען נאך אוזבעקסטאן. אוזבעסטאן. אוזבעקיסטאן. אוזבעקיסטאן. זה, יא. אוזבעקיסטאן. אשכאבאד, כ'ווייס ווי דארט אלע שטעטלעך. די קאווקאז, כל האזור פון גרוזיע. יא, און דארט, און דארט, און דארט האט מען צעטיילט, און דארט האט מען צעטיילט צו פארן, איך האב געארבעט מיט א פויער, האב איך געארבעט, געגאנגען מיט אים אין וואלד אריין, דאס איז געווען אזוינע קאלכאז, אזוינע קאלכאזן. צערשט איז מען געוועזן באזונדער, יעדער איינער מיט זיין א צימער, זיבן מאנען געוועזן, און מיר דארף אליין מאכן זיך עסן אלדעם, האט מען נישט געקענט זיך אדרעסען אז מיר וועלן זיך נישט קענען איינארדענען, אז דאס איז אוממעגליך, האט מען צוגעקלערט יעדער איינעם צו א פויער, איך בין געגאנגען פריוועטן צו די ארבעט, בין אהיים געקומען, האט ער מיר געשלאגן, זענען צו די וועזן פון ליים געמאכט זיינע שטיבן, און זענען נישט געווען קיין פאדלאגע, נאר צו די וועזן מיט ליים, די פאדלאגע איז געווען מיט ליים אויך. מעץ. לא מעץ. מחמרה. מחמרה. יעצט וויל איך דערציילן א פאל. ווען מ'האט מיך אריינגענוצט אינעם פויער, צווייטע פארנאכט, איך בין געווען אפגעשוואכט, און האב נישט געזעהן, און האב נישט געזעהן ביינאכט, ביינאכט ביי די ליכט האב איך געזעהן, נאר אויף די נאכט אינדערויסן האב איך גארנישט געזען. דאס איז געווען אזא שוואכקייט וואס איך האב נישט געזען אויף די אויגן. און מען האט מיך אריינגעפירט פארנאכט פארנאכט צו דעם פויער, אז דא דארף איך זיין, איך דארף דא וואוינען, און איך דארף גיין מיט אים ארבעטן, און נאך וועל איך עסן. איז דער פויער נישט געווען, נאר די פרוי איז געווען, בין איך געזיצן און געווארט. דער פויער קומט אריין, שוין שוין אויף די נאכט, כ'מיין שוין שפעט, אבער ס'איז געווען אויף די נאכט, זאגט ער צו מיר, ער וויל מיך נישט האבן. ער וויל מיך נישט האבן, ווייל ווייס נישט ווער איך בין, צו פאראנטליך צו נישט, ער וויל מיך נישט האלטן דא. זאג איך, הער זיך איין, איך קען איך דיך נישט נייטן אז דו זאלסט מיך האלטן דא, איך בין דאך א פרעמדער. איך וויל נאר איין זאך, לאז מיך דא זיצן ביז אינדערפרי. אינדערפרי וועל איך גיין צו דעם פרעזיס, צו דעם צו דעם פרעדסעדאטעל, דאס הייסט דער הויפט, דער הויפט, דער הויפט פירער פונעם קאלכאז, און איך בין גיין א צווייטן פלאץ. מיין כוונה איז געוועזן אז איך וועל ארויסגיין אינדרויסן, איך וועל בלאנדזשען, נישט וויסן וואו איך בין, איך וועל נישט זען גארנישט, און ס'איז שוין געווען ווינטער פראסט, איך וועל פארפרוירן ווערן. יא, דער פויער הייבט זיך אויף, אויב עס קען זיך גוט רוסיש, און ער האט גערעדט אן אנדערע שפראך, ער ברענגט אריין איינעם א מענטש וואס רעדט רוסיש, און איך האב שוין געקענט אביסל רוסיש, האב איך גערעדט צו אים און אים צו פארשטיין די ווערטער וואס איך האב געוואלט. יא, דער פויער איז געשטאנען, איז ער ארויף אויפן דאך, און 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 ער האט אראפגענומען אלטע אלטע אלט אלטע שמיכות זענען קאלדערעס וואטענע קאלדערעס דארף מען מאכן אויף טרעפ ווי צו שלאפן אבער פארן שלאפן ארויסגיין אבער איך דארף ארויסגיין בין איך א מענטש איך דארף ארויסגיין בין איך ארויסגיין אינדרויסן אזוי איך בין ארויס האב איך שוין נישט געזען ווי איך בין איך האב שוין נישט געזען דאס הויז און ס'ווערט ווינטער א פראסט א ווינט האט געפייפט. און איך האב נאך געמאכט אזא נארישקייט, בין איך געשטאנען אויף איין פלאץ, כ'האב געוואלט גיין זוכן וואס כ'האב געזוכט, בין איך געגאנגען אין אן אנדערע ריכטונג נאך. איך בין שוין עפעס אין א טאל בין איך שוין, כ'בין שוין א וואדי, אין א טאל. כ'האב געוואלט שרייען אהא אהא, אבער דער פויער האט געזען אז איך בין נישטא, האט ער פארשטאנען עפעס אויף דא טוט זיך, האט ער געוויסט וואס דא איז, האט ער מיך אנגערופן, האט מיך גענומען מיט די האנט, אוי. האט ער מיך אריין אין שטוב, אריין אין שטוב איך שוין זעהן, האט ער דערציילט די וויי, ניין, מיין אלטע מוטער איז אויך געווען דארט, דעם פרוי'ס א מוטער, האט ער דערציילט די גאנצע היסטאריע וואס דא האט פאסירט, האבן זיי געמאכט א בעט א אויסצושלאפן, זיך ווי צו שלאפן, איך בין געשלאפן איבער נאכט, אינדערפרי בין איך געגאנגען מיט אים צו די ארבעט, האט ער געזעהן אז איך ארבעט, עס דארף זיין, אלע זענען געווען צופרידן, כ'בין אהיימגעקומען איז געווען א מער ביי מיר, א מער, די פרוי, די אלטע פרוי האט מיר געשאפט א מערל, און דאס מערל געווען געווען א מין וואס האט מיר געהאלפן, כ'האב שוין אנגעהויבן בעסער צו זען. און חוץ דעם ביי אים דעם פויער האב איך שוין געגעסן אביסל בעסער עסן אויך, כ'האב געגעסן די זעלבע עסן וואס ער עסט. האב איך שוין געווארן געקומען צו זיך, כ'האב שוין געהאט מער וויטאמינען, און כ'האב שוין געווארן א מענטש. און שפעטער האט מען אונז ווידער גערופן צום מיליטער, און ווען איך האב פארלאזט דעם פויער האבן זיי ממש געוויינט. כ'בין געווען אזוי אן אייגענער מענטש דארט ביי זיי. וויפיל צייט ביסטו געווען דארטן? אפאר מאנאט, אפשר צוויי מאנאט בין איך געווען דארט. און זיי האבן מיר געגעבן צו עסן און אלדינג, איך בין געווען, זיי האבן ממש געוויינט. זייער פרימיטיווע מענטשן, אבער וואונדערבארע מענטשן, זייער וואונדערבארע מענטשן. אידן? ניין! גוים! מוסולמענער, דאס איז מוסולמענער, דאס איז מוסולמענער. אוזבעק, אוזבעק, זיי מוסולמענער. גרוזיני, לא? ניין, מוסולמענער. אוזבעקיש. דאס מוסולמענער, זיי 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 געווען מוסולמענער. גרוזין איז different, אוזבעק, טאטאר איז different, ס'איז דא אלעס different. דאס געווען מוסולמענער. דער צווייטער ווי האלט ער? יא, נאכער, נאכער האט מען אונז גערופן נאכאמאל, נאכאמאל אין מיליטער אריין. האבן זיי געמאכט א, האבן זיי געמאכט א, א, מ'איז ווידער געפארן מיט, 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 אויפן וואסער אמיר דאריא, אין די ריכטונג פון סאמארקאנד, און מ'איז געפארן אזוי לאנג ביז מ'איז אנגעקומען אויף א, ביז אנגעקומען אויף א פלאץ. בסדר, ס'איז דיר קאלט? מאך נאר די היציג. מיר קומען אן אויף א פלאץ, הערסט? מיר קומען אויף א פלאץ, זעהן מיר ווי באנען פארן, פארן מיט מיט פוילישע בירגער, פרויען, מענער, א טייל פויערן האט מען גענומען און מען האט זיי געשיקט נישט אין, נישט געווען פארשלאסן, זיי זענען געוועזן אין דערפער, זיי האבן געארבעט אויך ביי פויערן צום טייל. אידן? ניין, נישט אידן. פוילישע. פוילישע. האבן געהאט מיט די זעהן מיר די פארן, פרעגט מען וואו פארן זיי, זאגן זיי ס'איז אן אפמאך מיט שיקארסקי, מען פארט ארויס, מען פארט נאך, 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 נאך איראן פארט מען. אוי וויי מיר. און מיר אז מען דארף פארן נישט זיך מאביליזירן, ווען שטיין פאר קאמיסיע, האב איך געהערט אויף א קאמיטעט שטיין. איך פארשטיי נישט וואס דו זאגסט. זאג אין עברית. מה זה קאמינישין? אויף א מיליטער נו. לגיוס? לגיוס. אה, הבנתי. לגיוס. הבנתי. אתה מבין? און דא האט מען געהערט אז זיי פארן ארויס, און מיר דארפן שטיין מאביליזירן זיך, די ערשטע פארן דארף גיין פארן די שווערן זעלנער, אן אנדערע ריכטונג איבערהויפט, טויזנטער קילאמעטער אפשר מען דארף פארן. נאך קליבישעוו. נאך באזעלא. איצט האט מען געווארן נאך קליבישעוו. נאך באזעלא קען מען פארן. די ווייב האט געהערט אז דארט איז טיפוס. און אידן וועט מען נישט נעמען מיליטער אריין, און איבערהויפט האט מען נאר גענומען אזעלכע וואס זענען געווען פוילישע מיליטער פאר די מלחמה, איך בין נישט געווען קיין זעלנער פאר די מלחמה, איך בין געוועזן, ס'איז געוועזן ביי אונז אסאך זעלנער האט מען נישט גענומען, ס'איז געוועזן א לאטערי, איך בין נישט געגאנגען אין מיליטער אריין, פארשטייסט? און מיר זיצן אין אזוינע מחסנים, ווי זאגט מען מחסנים אויף אידיש? מחסנים. פאלאטקעס. נישט פאלאטקעס. דארט ביי די באן איז געוועזן ווי? קעלער. נישט ניין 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 אזוינע און מען איז דארט אבער געוואוינט מען איז געוועזן טויזענט מאן 200 אידן און 800 אין ליפטין אזוי. יא ליפטין אבער געוואוינט דארט. און מען האט געווארט אויף א באן זאל אונז קומען ס'איז געווען מלחמה ס'איז ווינציג באנען די באנען געפארן זייער לאנגזאם מען האט געדארפט ווארטן אפאר טעג, מען האט געווארט פונקט ווארטן א וואך צייט אויף א באן, מיר זענען געווען טויזענט מאן, און זיי האבן געהאט זייער שוועריקייטן צו מאביליזירן די מענטשן, נאר אזוי ווי מיר זענען געוועזן טויזענט מענטשן אויף איין פלאץ, האבן זיי געהאט א שאנס, ווי קענען זיי מאביליזירן פון די טויזענט מענטשן זענען געוועזן ארום אין גאנץ סיביר, דו פארשטייסט? איז אנשטאט פון זיך מאביליזירן, האבן מיר זיי אריינגעפירט אין א פארט אריין, און דורכן קאספישן ים זענען מיר אריינגעקומען דורך איראן, פרס. אזוי אז איך בין אריינגעקומען דורך איראן נאך א ציווילע, אין 1942 בין איך שוין געווען אין איראן א ציווילע, און דא האט זיך אנגעהויבן נאך א נייע געשיכטע. איראן און טעהראן, איראן בכלל איז געוועזן צעטיילט אויף דריי זאנען, די אמעריקאנער, די ענגלענדער, די רוסן. מיר קומען אריין זעהן מיר רוסן. מיר ווי מיר געפארן די רוסישע זאנע אריין, ס'הייסט מיר קומען אויפן קאספישן ים, ס'איז א גרויסע שטורעם געוועזן ביי דארט אויף די שיפל מיר געפארן. פרעגט מען וואס טוט מען דא די רוסן, מ'האט אונז ווידער אפגענארט, מיר האבן עס געווינט, זיי האבן עס געפירט, צו ווייב שוין צוויי דריי טעג נישט געגעסן, מ'האט נישט געהאט וואס עסן, די רוסן האבן אונז אפגענארט, מיר געפארן, זיי זענען געוועזן זייער ארים אנגעטון, שמוציג, נישט רעזירט, נישט געוואשן אפאר וואכן. איך האב נאר געהאט א העמד, ווען מ'האט מיך באפרייט פון לאגער האט מען געהאט א נייע העמד, איז זיבן מאנאט האב איך דאס העמד נישט געוואשן. How about 16 months? How about 16 months? לייז איז געוועזן אן א שיעור, ווייסט וואו מ'געפינט די לייז? מ'האט געמאכט א פייער, און מ'האט געהאלטן דאס העמד אזוי אויפן פייער, און די אלע לייז איז אראפגעפאלן. How about 16 months? א פויער האט מיר אמאל געגעבן. What's 16 months? א פויער האט מיר אמאל געגעבן אז א ווייס שטיקל שטאף, א פונט אויפן האלז א ווייס שטיקל שטאף, העלא, א ווייס שטיקל שטאף א פונט אויפן האלז, איך זעה עס פאסט מיך, עפעס פאסט מיך, פאסט מיך, געב א נעם אראפ, אזוי מוראשקעס, און א שאקל און אלץ אראפגעפאלן. און דארט, דארט האבן אונז געפירט, דארט האבן אונז געפירט. ס'איז געווען זומער אדער ווינטער? ווינטער, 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 אין מערץ, כ'בין געקומען אין מערץ בין איך געקומען, מערץ, מערץ איז ווינטער, ס'איז נאך האלבע צרה ווינטער. ווינטער, ווינטער. ווען מ'איז געווען אין לאגער האט מען אונז געפירט אלע מאנאט אין באד אריין, אלע צוויי, אלע צוויי וואכן האט מען געפירט אין באד אריין, נו, נישט געהאט גארנישט. דאס האט מען אונז אראפגעפירט, מיר געקומען מיט די שיף האט מען אונז אראפגעגאנגען איז ווען דאס איז געווען דער פארט פאך לוי האט ער געהייסן, נאך דעם שאך פאך לוי אזוי האט געהייסן דער פארט, האט מען אונז געפירט אראפ אין די שטאט אריין, מיר געגאנגען אריין, די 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 איראנער זענען געשטאנען אויף דעם טראטואר האבן געזען האבן זיי געוויינט, א איראנער האט ארויסגענומען א מטבע, כ'ווייס וואס ער ווען דארט צען דונם, דונם האט עס געהייסן, טונם, טונם, דונם, נאר האט מען געגעבן די האנט אריין, א שטופ אין די האנט אריין געגעבן, ס'איז אסאך געלט געוועזן, מ'האט געקענט לעבן מיט דעם שוין, פארשטייסט? האט א רחמנות אויף דעם. און מ'האט אונז אוועקגעפירט, מ'האט געמאכט א מחנה ביים ים, און דארט איז מען געוועזן, און לאנגזאם האט מען גענומען די מענטשן און מ'האט זיי מאביליזירט. די ווייטע אידן האט מען נישט גענומען, געווען 200 אידן, מ'האט נאר גענומען די פוילישע, די אידן האט מען נישט גענומען. דאן איז געקומען דארט א קאמיטעט פון די ענגלענדער, אמעריקאנער, און ווען ס'איז געוועזן מענטשן וואס קען שפראכן, זענען געווען אינזשענירן, כעמיקער, אלע קענט איר אסאך מענטשן האבן דאמאלס דארט קיין פארכאפט נישט, מוז מען יעצט צוזאמען זיצן. און האט ער יא א ראמאן א נויער איינעם, מיר זענען דא 200 אידן, ווילסט נישט וויל אונז נישט מאביליזירן. אזוי פארט האט מען שוין גענומען די זעלבן טאג ביינאכט גענומען צוויי די אלע 200 אידן ביזן לעצטן אריינגעפירט, האט אונז אפגעוואשן, אפגעשוירן, אפרעזירט, אפגעוואשן, הייס געמאכט, געמאכט א הייסע וואנע, אנגעטון נייע אנגעטועכץ, ענגליש אנגעטועכץ, געווארן א זעלנער, א פוילישער זעלנער, אלעס ניי. און מ'האט אונז אוועקגעפירט. אוועקגעפירט אין א מחנה אריין, אוועקגעפירט אין א מחנה אריין, איז געשטאנען א קעמפ אריין, שטיין אוהלים מיט בעטלעך, צומארגנס מ'הייבט אן ווייזן, הייבט אן שכנאות, די לייט זענען געוועזן הינטער די הויט, אבער ווען זענען פארעווקע מאשינען, אפשר ווער ווייסט אין פוילן געווען אזעלכע מאשינען. איך ווייס, מיר אזוי ווי פליט, אזוי ווי פליט. ניין, ס'איז געווען אזוי ווי א דוד מיט דאמף, מ'האט אריינגעמאכט, יעדער איינער האט געמאכט א חבילה אויף שום נאמען, און מ'האט אריינגעווארפן דאס דא אינעווייניג אריין, ס'האט זיך אויס, די דאמף האט עס אויסגעבריט. דריי מאל האט מען אזוי געמאכט, מ'האט שיער געוויינט, מ'האט אנגעטוען שיינע מונדירן, אויסגעפרעסטע, שיינע הויזן, שיינע שיינע באטל דרעס, און מ'האט ארויסגענומען דאס ס'איז געווען אזוי אזוי א שמאטע, ס'איז געוועזן עכט געווען זיי. מקומט. מקומט. געווען. דריי מאל ביז מ'האט געפאסט ביז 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 מ'האט געפאסט די די לייז. דאס איז פאך לעבן. נאכער האט מען עס געפירט אין טעהראן. טעהראן איז מען געשטאנען אין א אין א אין א אמוניציע פאבריק. וואס דארט האבן די דייטשן געבויעט מאשינען פאר טעהראן. נייע מאשינען. זענען געווען מיט מיט וואזעלין איז זיי געווען. מאשינען צו וואס? פאר אויף דא צו מאכן צו מאכן נשק, צו מאכן געווער. פארשטייסט? יא יא. זיי האבן נאכנישט גענוצט עס אפילו. און דארט איז מען געווען אויך א מאנאט צייט אין טעהראן. מ'איז געפארן ארום, מען האט געזעהן ס'לאנד, זייער שיין לאנד טעהראן. מען איז געפארן ביז דארט קיין טעהראן אריין. זייער שיין געווען, מען האט אונז געפירט דארט, מען האט גארנישט געטון, מען האט אונז געגעבן גוט צו עסן. בענגלען האבן מיר געגעבן באלד געגעבן גוט צו עסן רייז. סאך מענטשן האבן זיך צוגעכאפט צום עסן באלד, זיי האבן זיך אין דיזענטעריע, מען דארף זיין פארזיכטיג, ווייס ברויט, רייז, פלייש, כ'ווייס וואס צו זען, איך האב יארן נישט געזען, פון 1939 ביז 1941 האב איך נישט געזען דאס גארנישט. האט נישט געזען פלייש אר אר. הונדרעט יאר? כמעט. נישט אכט און צוויי יאר. נא, פון? 39. פון 39, צוויי יאר. 1940, צוויי יאר. צוויי יאר. צוויי יאר. צוויי יאר. יא יא. יעצט האב איך געפירט פון נאך טעהראן, פון טעהראן בין איך געפירט איבער אין א שטעטל וואס הייסט אחווז, אחווז דאס איז א זייער א הייסע פלאץ אבער דא א שטייגער אילת זייער הייס געוועזן, איז געווען זענען ווינטן דארט ווייסט און פון דארט האט מען געזאלט פארן דא אהער צו ישראל, נישט קיין צווישן געפארן אויף מזרח. האט זיס אים געפארן. דעם זעלבן טאג וואס מען האט געוואלט פארן, איך יא, איך בין צו גאנצע צייט צוזאמען מיט הערש לייב, הערש לייב פערל, מיר האבן זיך געהאלטן צוזאמען, צוזאמען ארויסגעפארן, צוזאמען געוועזן אלעדינג. Where did he meet אין דעם זעלבן טאג. רגע רגע, where did he meet up with הערש לייב? אין אוזבעקיסטאן? יא, מיר איז געווען צוזאמען מיט הערש לייב צוזאמען יא. ווען מען האט זיך באפרייט פון די לאגער האב איך געטראפן הערש לייבן, האב איך זיך געהאלטן ביז ביז טעהראן. So from ביאליסטאק? יא ניין ביאליסטאק נישט. פון סיביר. From סיביר. פון סיביר ביז. ווען מ'האט זיך באפרייט ווען מ'איז געקומען אויף די אויף די אויף די אדער. ארויסגעגאנגען פון סיביר ביז טעהראן איז ער געווען מיט אים צוזאמען. יעצט אין יעצט אין יעצט מ'האט געוואלט ארויספארן דא אהער. הוא מקנדה, הוא היה בקנדה. יא יא יא. יודעת מי זה? יא דער מוכתר. נו. בקיצור מ'איז געוועזן דארט אבער געוואלט ארויספארן שוין אויף מזרח. האב איך באקומען היץ. איך געהאט הערש לייב איז געפארן איז ער געפארן נאך ענגלאנד. איך בין געבליבן דארט, ווייל איך געהאט היץ בין איך נישט געפארן, בין איך געפארן א חודש שפעטער, צו דריי וואכן שפעטער. איז אין צווייטן און זעקסטן 42 בין אן א שבת בין איך אנגעקומען נאך חב ד. יא, ס'הייסט איך בין געפארן מיט א שיף, מיט א מיליטערישער שיף, זייער א שיינע שיף, און מיר געפארן פון טעהראן ביז סועז. נישט ביז סועז, ביז ביז פארט סאיד. ביז פארט סאיד. און פון פארט סאיד איז מען אדורכגעפארן דעם סועז, און מיט די באנען זענען מיר געפארן ביז רחובות. מיר האבן געזען די מדבר, מיר האבן געזען ארויפגעפארן פון סועז, געפארן מיט די באן דא אהער. מיר האבן געזען שוין, מיר האבן שוין געזען דא אז די באן שטייט געשריבן ווי אראביש און שטייט געשריבן ענגליש. האבן מיר נאך נישט געוואוסט. נאר א שבת אין צווייטן אין יוני 1942 בין איך אנגעקומען נאך רחובות. 20 שעה בין איך געפארן, פון דארט פון מצרים מיט דער באן בין איך געפארן 20 שעה ביז רחובות. פון אראפ אין רחובות האב איך געטראפן דארט אידן, פרעג איך ווי בין איך דא? ביסט אין ישראל, ביסט אין רחובות, זיי האבן נישט געוואוסט אז אונז זענען פוילישע זעלנער. אפשר שוין פאר אונז איז שוין געווען דא פוילישע זעלנער. ניין, איך בליב אין די ערשטע. ווי זענען געווען די ערשטע? ווי זענען די ערשטע? פרעגט מען ווי בין איך דא? אין רחובות, נישט ווייט פון תל אביב. אזוי האט זיך אנגעהויבן, דא איז שוין א זעלנער, בין איך שפעטער אריין, בין איך געווען אין ארטילעריע בין איך געוועזן, ביי ארמאטן, ביי לייכטע ארמאטן בין איך געוועזן. און דא אין דרום, אין קאסטינא, און דא איז געוועזן אלעס וואס איך בין געווען אין דא איז אין ביי ארטילעריע בין איך געוועזן. די גאנצע גאנצע צייט with. דא בין יא, דא בין איך געווען א יאר צייט אין מיליטער, דאס מיליטער איז געשטאנען דא א יאר צייט, און איך אלס א זעלנער בין איך פון די שטאט אריין, האב איך שוין געטראפן בערבערן, האב איך געטראפן רויזא, רויזא, אנשל איז דעמאלטס נישט געלעבט, אנשל איז געשטארבן שוין, איך בין געקומען שבועות צייט און פסח איז געשטארבן אנשל. אנשל איז בעלה של רויזא. בעלה של רויזא. בין איך נאך שפעטער ארויס געווארן אבער נאך נישט געוויסט איך וואלט זיך געטראכט קיין אהיים פון אהיים און טרעפן טאטע און טרעפן די קינדער און טרעפן די ברידער און שוועסטער און נאך שפעטער בין איך נאך צוריק געפארן און מיר פארן אזוי מיר געווען סיריע מיר געווען ליבאנאן ליבאנאן איז געווען זייער א שווער לאנד לבנון האט פארמאכט א לעבן געפארן אלס שפאצירן מען האט נישט געטון מיר ווארן פארן שפאצירן נישט מער נישט מיר נישט מלחמה געהאלטן נישט גארנישט נאכהער מיר פארן נאך איראק מיר געווען א האלב יאר. און נאך א יאר צייט זענען מיר געקומען נאכאמאל נאך ישראל. אה, חזרה? חזרה לישראל. דאמאלט האט שוין בערבע מיר רויזא, פארוואס בלייבסטו נישט דא, אלע מענטשן טוען זיך איבער און בלייב ווי ווילסטו פארן, וועם וועסטו טרעפן דארט אינדערהיים. און דא איז שוין געווען דעמאנסטראציעס, מען האט געשריגן און מען שלאכט, מען ברענגט אידן אין פוילן, מען האט שוין געוואוסט וואס טוט זיך אין פוילן. דאמאלס האב איך באשלאסן אז בלייב דא, כ'פאר שוין נישט אין ערגעץ מער. ווידער געווען קיין ארבעט איז נישט געווען דא אין ישראל נאך שוין וואס צו מאכן דא נאך איך דארף איבער טוהן זיך אלס אפילו עס האט געהייסן איך טוה איך טוה ארויס פון מיליטער בין איך נישט געווען לעגאל קען איך נישט סתם פארלאזן דאס מיליטער סתם און די פאלאקן האבן געהאט א טענה פארוואס האבן ארויסגענומען אידן יעצט פארלאזן זיי זיי מיר קומען נאך ישראל אנטלויפן אלע אלע כמעט אלע אידן זענען אנטלאפן א איינצעלן געבליבן. מיט איין מאל די לעצטע מינוט, ס'איז געווען די לעצטע מינוט, מען זאל ארויספארן נאך איטאליע, מלחמה האלטן דארט מיטן דייטש, האב איך זיך איבערטוהן, דער רב רב קומט צו רויזן, צו רויזן רב קומט מיין א חבר דארט, האט ער מיך אריינגעפירט אין סוכנות אריין, און מען האט מיך געשיקט נאך בית אורן. דעמאלטס ווען איך קומען נאך בית אורן, בין איך דעמאלטס געווען ווען איך. בית אורן איז געווען א קיבוץ. א קיבוץ, בין איך אריין אין קיבוץ. They hid him at the kibbutz. כרמל, חיפה. חיפה, אין יערות הכרמל. באיזה שנה? דאס איז געווען 1943, אן אנפאנג. אין 43, 43 יאר, איך געדענק נישט וועלכע דאטע ס'איז געווען. דאמאלס האב איך געלאזט מיליטער און אריין און אריין אין קיבוץ אין בית אורן. נישט ווייט פון חיפה. דאס איז די גאנצע געשעפט. יעצט וויל איך וויסן איין זאך. יא. א מינוט. No, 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 no. א מינוט, דאס איז וויכטיג פאר מיר. This just keeps going, yeah? ניין, באלד מיר רעדן בסדר, אבער. איך האב געפונען סענדער. ניין, ניין, דאס איך ווייס, אבער א מינוט. ווען די האסטע גע. ווען די האסטע געפארן אריין צו ביאליסטאק און געכאפט דיר, דאס איז געווען ווען? דאס איז געוועזן אין 1940 אין יוני. אין 1940 יוני. און דערנאך האסטו געזעהן סענדער ווען ער געקומען, ניין א מינוט, סענדער איז געקומען דא צו די לאנד ווען איך. 90. ניין ווען די בר מצוה דאס איז געוועזן 63. 63, וויפיל יאהר? 62. וויפיל יאהר? 22 יאר האסטו נישט געזעהן סענדער. אבער איך האב געוויסט פון אים שוין פון דאס איך ווייס. אין 1945 האב איך געוויסט. יעצט אזוי, ווי נאך האב איך געוויסט פון וועם איך האב געטראפן סענדער. א מינוט, קודם לאז ער באצאלן די. ניין ניין, א מינוט, ניין ניין. No, it'll work better if he tells his story and then they tell how they found each other. ווי נאך האב איך געטראפן סענדער. סליחה רגע אבא, תן לו לשמוע את הסיפור ואחר כך תספר איך נפגשתם ביחד, אז יהיה יפה יותר. בסדר? כן, כן, כן. בסדר? יא. Okay. א מינוט. Now, I'm running out of tape, so I think I'm going to change the tape. שלהם הוא האוכל השני. Abraham, I don't remember as much as Abba does. He's got it written down. I have got it written down. איך געהערט דאס שוין אויף, איך ווייס דאס אלעס. איך שוין געהערט דאס אסאך מאל. איך געהערט דאס אסאך. גל ווייסט אלעס אויך. It's good. זי ווייסט אלעס. זי ווייסט אויך אלעס. אבער איך נישט געוויסט בדיוק די יארן ווען. איך געמיינט איז די ביסט געגאנגען אריין צו די סאבירן. איך בין געווען צו די, יא יא. די אויך? יא. כולל. הוא סיפר. אבא שלי הלך לקנות, אבא שלי הלך להביא וודקה, בשביל למכור לפ... אין דבר, תן. Anytime. זענען מיר געפארן, ווען מיר ווען מ'איז ארויסגעפארן פון סטעקע איז מען געפארן אויף ווארשע, פון ווארשע האט מען געמוזט פארן צו ביאליסטאק. What, you told me that the reason you decided to leave Strikov and drag Moishe with you, all of the details. Okay. ווען די דזשער, ווען די דייטשן זענען אריינגעקומען אין סטריקע, האט מען געהארגעט, געשלאגן, מען האט גענומען צו די ארבעט, און ס'האט געהאלטן, מען האט געמוזט גיין מיט א שטיקל ברויט פון סטריקוב נאך לאדזש צו מאכן א פראצענט ס'זאל דארט זיין וואס צו עסן, אונז איז מען קיינמאל נישט געוועזן רייך. איך בין אריינגעקומען איינמאל נאך לאדזש, האבן זיי געברענט די שילן. געברענט די שילן, בין איך אהיימגעקומען זאג איך משה, איך פאר אוועק, ווילסט מיטפארן קענסטו פארן, אז נישט פאר איך אויך. יא, נע, נע, יא, because מען האט געוואלט אנטלויפן נאך נאך ווארשע, ווען די דייטשע האט מען געוואלט לויפן נאך ווארשע האט דער טאטע געוואלט די שלום געזאגט no, עס איז אנטלאפן די ערשטע מלחמה קיין איז נישט צוריקגעקומען, איז מען נישט געפארן, but דא אהער האט זיך דער טאטע נישט objected, דא אהער האט דער טאטע געזאגט okay, פאר. זענען מיר געפארן נאך ווארשע, פון ווארשע איז מען געפארן דארט ביז בעפאר די גרעניץ, ווי די דייטשן האבן אונז אלע אראפגענומען, אריינגעשטעלט אין הויבערע, נאכער האבן זיי געוואלט פרעסן, האבן זיי געפרעגט עמיצן ווער עס וויל גיין שפרינגען, ס'האט משה געגאנגען, מען האט געמוזט שטיין אזוי אין די הייעך מיט די הענט א גאנצע צייט, און גוים זענען געשטאנען מיט הינט אונז אכטונג געגעבן. אז משה איז צוריק געקומען מיטן עסן האב איך געווינקט צום גוי צו איך קען ארויס גיין, האט ער געזאגט גארנישט אפגערופן, אזוי ווי משה איז ארויס געגאנגען פון inside איז האב איך באלד געזאגט גיי און איך בין נאכגעגאנגען און אן אנדערע נאכגעלאפן, איבער דעם איז מען געוועזן דריי, אבער ווייסט איך האב גארנישט געוואוסט ווער ער איז, האט זיך מיטגעשלעפט, מען האט זיך שוין אדורכגעגאנגען דורך די גרעניץ איז מען אריינגעקומען נאך ביאליסטאק, נישטא ווי צו. כלל מ'איז אריין אין ערגעץ אין א וואוינונג ווי ס'איז געווען מענטשן האבן געוואוינט דארט און געשלאפן, האט מען אונז באצאלט ביים טאג מ'זאל קענען שלאפן בייטאג אביסל. נאכדעם איין טאג איז מען געוועזן דארט האט מען זיך ארויסגעכאפט נאך קנישין, אין קנישין האט מען געקריגן ארבעט, האט מען געארבעט, מ'האט פארדינט, מ'האט געמאכט א. מ'האט געמאכט, מ'האט געגעסן, געטרינקען, מ'האט באצאלט דירה געלט, שוין. What kind of work were you doing? בנין, שלעפן ציגל, מישן, מישן קאלעך. נישט שווער געארבעט דארט. You know what קאלעך? You don't know. נישט שווער אבער שווער. נישט שווער. נישט שווער. יא, מ'האט געארבעט. מ'איז אריינגעגאנגען, מ'האט געגעסן דעם זעלבן place ווי די רוסישע האבן געגעסן. מ'האט געהאט ווי צו שלאפן, מ'האט געהאט געסט דארט וואונדערבאר. אז מ'איז אריינגעגאנגען עסן איז דא געזעסן א רוס א קאפיטאן און איך בין געזעסן דא. קיין שום קונצן נישט. האט זיך געהייסן אראפשטעלן צען גלעזער טיי מיט איין ווארט אויפן table ארויף. געשאפט. פארשטייסטו אלעס גייט דא אויף די עסן. די גאנצע לעבן איז די עסן, נאר די עסן. אין רוסלאנד? די גאנצע זאך איז אויף די עסן. שטעל דיר אפ אז ניין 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 ס'איז בסדר. ווייסט וואס, אז מיר האבן געארבעט ביים רוסישן מיליטער, און מיר האבן געהאט שיין אנגעטועכץ, אבער צו די ארבעט האט מען געדארפט האבן זיי געווען אלס אנגעטועכץ, סענדער נישט קיין נישט קיין וועג קיין יאל, האט געזען א שטיבל, האט ער אונטער די שטיבל, האט געזען א שמיכה, א קאלדרע, האט ער גענומען זיך אנרירן קאלדרע, און פון דעם קאלדרע האב איך מיר שפעטער געמאכט אזא battle dress, אבער קיין צו די ארבעט. ער איז אנגעטוען א שנעל, איך בין אן אנגעטוען א כ'וואס איז ווארוס, כ'וואס איז ווארוס האב איך אויסגעזען. אזא אין קרשין האט די מיליטער האט זיך ארויסגעצויגן ווייטער צו די גרעניץ, ביאליסטאק איז געוועזן נישט ווייט פון די גרעניץ, האבן זיי עס נישט באצאלט, זיי האבן נישט באצאלט, קומט א truck, איך זעה אין שייגעץ אין driver, דעם שאפער, זאג איך וואס ווי ווי ווען פארסטו אוועק? באַלד פֿאָר איך אַװעק. זאָג איך, איך פֿאָר מיט, זײ האָבן מיר נישט באַצאָלט. בין מיטגעפֿאָרן מיט, װי איך, װי איך געהאַט אַ רײַזע, שנײ, ביז דאָ אַהער, און די װעג איז פֿאַרשאָטן, אַראָפּגעפֿאָרן אַזױ נאָך און אַזױ נאָך, און איך האָב געהאָלפֿן דעם דרײַװער, ביז אַהינגעקומען, ביז די, ביז די, ער האָט מיר שױן באַצאָלט, בין צוריקגעקומען אַהײם. נישט בלויז פאר מיר, פאר מיר מיט סענדערן, און נאך און ער נחום האט אויך געארבעט, דער נחום און ליכט, דריי מאן זענען געוועזן, האבן געארבעט. קריג באצאלט, הערמעס, בין צוריקגעקומען, דאס איז אלעס געוועזן בסדר, אבער די גוים וואס האבן אונז געגעבן ארבעט, האבן געזען אז מיר זענען גוטע ארבעטער, האבן זיי אונז גענומען אויך צו די ארבעט נאכהער. אזוי ווי משה האט געזאגט, מען האט מען, ער איז געגאנגען אויף ביאליסטאק, מען האט אים געכאפט, בין איך געבליבן אליין. ער איז געגאנגען, עס איז געוועזן ל, ער איז געגאנגען אפגעטון לייך, און איך האב געהאט מיין אפגעטועכץ און זיין אפגעטועכץ. פאלטענעס מיט די הארבע חלקים. פאלטענעס מיט צוויי suits, מיט אזויפיל זאכן. וואס טו איך ווען מען קומט זוכן ביינאכט? איך האב זיך פארהאלטן איינמאל, נאכאמאל, און דער גוי זאגט צו מיר, עי, זענען די כאפן עניוועיס, יו בעטער גיי. האב איך גענומען צוזאמען געקליבן אנגעטועכץ און געמאכט אין א זאק אריין, הער, אריינגעלייגט גאנץ אנגעטועכץ אין א זאק אריין, און בין אריינגעגאנגען אין אין צו די פאליציי. אזוי איך בין אריינגעגאנגען צו די פאליציי, שוין, מען לאזט מיך שוין נישט ארויס, איך האב געמיינט, איך האב געזאגט איך וויל גיין צו מיין ברודער, איך וויל גיין זען מיין ברודער. דא זיצט ער. איך האב געדארפן גיין אפילו אריין אין די טוילעט, נישט געלאזט. יעצט וויל איך עפעס פרעגן צוגעבן, יא? יעצט איינע פון די סיבות איז געוועזן פארוואס מ'האט אונז ארעסטירט איז געווען אזוי, די רוסן האבן געוואלט אז מיר זאלן נעמען א רוסישן פאספארט, אז מיר זאלן פארן נעמען רוסישע פאספארט און זאלן פארן פרייוויליג נאך רוסלאנד ארבעטן דארט. דארט אין רוסלאנד איז דא א גן עדן, דארט האט יעדער מענטש ארבעט, אין פוילן נישט דא וואס וואס צו עסן, און ביי זיי אלעס דא, און מען לעבט דארט ווי די ווי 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 איך ווייס ווי די פריצים. דערווייל, נישט בלויז איך אליין, און נאך, איך בין געווען אין ביאליסטאק, האב איך זיך האב איך זיך פארנאנדער גערעדט מיט נאך מענטשן, אויב נעם מיר א פאספארט מען פארט נאך רוסלאנד, וועט מען שוין קיינמאל נישט קענען צוריק פארן אהיים פארן, מען בלייבן מיט זיין מיט זיין און בלייבן אין רוסלאנד. מיר האט דאך געטראכט אפשר האט זיך מלחמה בעטער טראכט מלחמה וועט דויערן פינף יאר, וועט דויערן א יאר א האלב יאר מיט אהיים אהיימפארן טרעפן טאטע טרעפן די ברידער די שוועסטער האט געהאט אהיים ארויס פון אהיים האט מיר זיך באשריבן אז מיר ווילן פארן צוריק נאך רוסלאנד אז מיר ווילן צוריק פארן נאך פוילן צום דויטש נישט מער פוילן אבער אויף דער רוסישע זייט אז מיר ווילן פארן צוריק צו די דייטשע זייט דאס איז ווי די סיבה איינע פון די סיבות וואס מען האט אונז ארעסטירט. ביי די מענטשן וואס האבן זיך אליין פון זיך פרייוויליג געמאלדן אז זיי ווילן פארן נאך רוסלאנד, אבער זיי זענען געפארן נאך רוסלאנד, זענען נישט מער פארשלאסענע, מיינע חברים, מיינע שטעטלעך זענען געווען דארט, אבא ענך, צעלניק, זענען געווען דארט, זיי האבן געארבעט, זיי האבן געארבעט אלס אלס שווער געארבעט, זאלן אויסוואשן די ברויט האבן זיי געארבעט, נישט מער, בלויז פאר עסן למשל. דאס איז עס יעצט צייט ווייטער. Okay, מ'האט אונז א ביז מ'האט ביז מ'האט מיך שוין אריינגענומען אויף ביאליסטאק האב איך געמיינט יא שוין די די האבן אונז אריינגענומען דארטן אין אין באראקן אין ערגעץ ווי ס'איז געווען אמאל מיליטער און מ'האט אונז געהאלטן און מ'האט געקאפיעט גריבער מ'זאל קענען גיין האבן מיר געוועזן דארטן אפשר דריי וואכן צו פיר וואכן, איך ווייס, מ'האט געזאגט מ'גייט אונז אוועקפירן, יעדער האט געהאט א א וואליזקע, האט מען אריינגעלייגט די pictures אין between, ווייסט מ'האט געוואלט יעדער האט געוואלט באהאלטן. צוגענומען אלעס צוגענומען, מער נישט ווי די זאכן וואס כ'האב געהאט אין זאק האט מען מיך געלאזט נעמען, די וואליזקע איז באלד צוגענומען, אריינגעלייגט אויף א צוג, אויף א וואגאן, פארמאכט. צוויי פריצות. 66, 65, 64, דריי פיר מאל אין די נאכט האבן מ'האט מיך געקלאפט, שטאביל, מיט גיי ציילן, גיי ציילן צו ביסט אלע דא, ביסט א חייטן אבער די בינדערס, און מיט צענדליגער איז געשטאנען ביי די וואגאנען געהיטן, און ביי די נאכט צוויי דריי מאל אין די נאכט דעקט מען זיך אויף, שטאביל, מען גייט דאך ציילן. זיי האבן קיינמאל נישט געקענט אפציילן 30 מאן זענען געווען אין א וואגן, האבן זיי קיינמאל נישט געקענט אפציילן 30, אבער עס איז געווען 29 ביי 31. העי, איך בין געווען עטליק דרייסיג, איך בין געווען א וואגער ווען ס'איז געווען זעכציג. דרייסיג בין איך געווען. זעכציג. קיין איינמאל געווען אין 29 און איינמאל געווען אין 31. א טעאטער האט געלאכט ממש. האסט געהאט מער נישט בלויז ווייסט וואס האסט געהאט אן אפענונג אז זאלסט קענען. אים האט אריינגעגעבן א שטיקעלע ברויט מיט א הערינג, מיט א הערינג האט ער געגעבן. און אביסל וואסער דאס איז אלעס. Okay, you said that they wanted you to take a Russian passport. Yeah. You had a Polish passport at the time? We didn't have anything. You didn't have anything? But they knew, זיי האבן געוואוסט אז they knew that we are Polish, but we registered to go back towards the German. רגע, רגע. מען האט זיך רעגיסטרירט צוריקצוגיין צו דייטשלאנד. מען האט נישט געוואלט נעמען קיין רוסישן פאספארט. And that's it. מען האט נישט געוואלט נעמען. צו וואס טויג מיר א רוסישן פאספארט? מענטשן זענען נישט צוריקגעקומען פון רוסלאנד. זיי האבן זיך געלייגט אונטער די טרעינער, אונטער די צעגל. ס'איז אזוי געווען שלעכט. האט מען אונז געוואלט גיין נאך רוסלאנד? האט מען אונז גענומען, מען האט אונז געפירט. ווער ווייסט ווי לאנג ס'האט געדויערט. אריינגעפירט אין א לאגער, 14 לאגער. אזוי האט ער געהייסן. ווי דאס איז געווען? אין סיביר. אין סיביר. קום יעצט עס. ער איז געווען אין סיביר און דו ביסט געווען אין סיביר. In different places. נישט געוואוסט איינער פון די צווייטע. So you went to the police station, you got arrested, and you got sent to Siberia as well. Yeah, as but in a Moshe, different, but a totally different No, part of He was in Siberia. a different section altogether. Maybe 100 miles or something separate. Who knows how much? Siberia is so big. קום יעצט. So, מ'האט אונז דארט אהינגענומען אין דעם לאגער, האב איך געטראפן איטשע מיזעס, משה ראקאווסקי, און בענדזשעמין קורי, איך געדענק נישט, סטריקער. יא, יעקב יעקב פראשקין נישט. יעקב פראשקין, יא, יעקב פראשקין אויך, יא. יעקב פראשקין וואוינט איך ווייס נישט ווער דאס איז. אבער דו, דו. אבער, יעקב פראשקין, ווי איז ער? יא, אבער אן די, ער איז געווען א פאבריקאנט זון. זה שהיה חבר דן? דו ווייסט וואס א פאבריקאנט איז? יא, יא. שוין א זון. פאבריקנט זה בעל בית חרושת. המעמד הגבוה. הוא היה באמת בן יחיד היה כמה רק ככה יודע. איינמאל זאגן זיי, מען גייט אונז ארויספירן פון דעם לאגער, מען גייט אונז נעמען אין אן אנדערן לאגער. ברענגען אויטאבוסן, און מען זעצט אויף מענטשן, מען נעמט אלעס. און יענקל זאגט צו מיר, ווארט, אפשר וועט מען אונז לאזן דארט, אפשר וועט מען אונז לאזן דארט זאל. נישט, ווייס, האב איך געזאגט, okay. ביז מען האט אזוי לאנג געווארט, ביז מען האט אונז צוגענומען די זאכן אויפן אויטאבוס ארויף, אונז האט מען געמוזט גיין צו פיס. קום אהיים, קום אהין דארט אין אנדערן לאגער אריין, אין 18 לאגער אריין. קען מען קוקן אויף מיינע זאכן, איז דא איין פאר הויזן פון דעם סארט און איין מנארקע פון אן אנדערן סארט. ארויסגעגאנגען מיט די וואפן. וואס קען איך טון? ארויסגעגאנגען. מ'איז דארטן געוועזן א פארברעכעניש. יעדן טאג איז געשטארבן 15, 16, 12 מענטשן. וואס האסטו געארבעט? אין וואלד אויך. 15, 16 מענטשן געשטארבן. יעדן טאג. מען האט נישט געוואוסט פארוואס. איך האב מיר יא געוואוסט פארוואס, really. מען האט אונז געגעבן א פראסטן קעסעלע. מיט דעם קעסעלע האט מען געמוזט גיין נעמען עסן. קיין וואסער איז נישט געוועזן, אויסער אזוי ווי ארויס פון דא איז געוועזן וואסער, but אונז האט מען נישט געטארט ארויסגיין. אונז זענען מיר געגאנגען, מיר געוועזן, מען האט געוואוסט איין זאך, איך האב געוואוסט איין זאך, איך האב גענומען אביסל שניי, אפגעוואשן, שוין, איז געוועזן גוט, א דאקטער און א dentist or whatever, or a lawyer, וואס? איך דארף האבן וואסער, אויסגעשטארבן ווי די פליגן. וואס מער אינטעליגענט געווען, וואס מער זענען וואס מער איז אויסגעשטארבן. נישט וואשן די ציין זיך? וואס הייסט עפעס נישט וואשן די ציין זיך? מען גייט וואשן די ציין מיט שניי. So the water was dirty. They were dying. No, the water, you couldn't get the water. And so they weren't cleaning themselves. And No. They were dying from disease. Not just them. There was Russians and there was everything. נישט פאליציי, רוסישע אויך. מען האט נישט געוואוסט פארוואס. איינמאל גייט מען דורך, זעט מען ווי די קרויט מיט די קארטאפל ליגן אונטערן פרייען הימל. דעם גאנצן פריי. 50 פראסט, 50 גראד פראסט. עס ליגט אונטער אין פרייען הימל. אז זיי קאכן עס אפ און זיי געבן עס דיר, איז דאך מער נישט מיט poison. נאך אין אזא קעסעלע אריין, וואס דו קענסט קיינמאל נישט אויסוואשן. מען האט געגעסן הובער אויך. יא, הובל, פאר די פערד וואס מען גיבט די פערד. וואס איז הובל? וואס מען איז די horses. מה זה הובל? שבולת שועל. שיבולת שועל, אה. אבל לא, אבל לא, אבל שיבולת ממש, לא, לא, לא הקוואקער, כזאת, נו. לא הקוואקער, רק שיבולת ממש. What is that in English? Wheat, kind of wheat. Wheat, like wheat for the horses. A good horse, they give wheat to eat. That they cooked for us and gave us to eat. One, איינמאל ביינאכט, מיר געבן א קוק פארטאגס. וואס איז א לעפל געווען? אויף א פראסט איז. ניין, פון האלץ. פון א פראסט, ביי, די לעפל איז געווען פון האלץ. די לעפל פון האלץ איז געווען. מיר געבן א קוק איינמאל פארטאגס, גייען די רוסישע מיט די stars, לייגט אוועק א טישטוך, א רויט טישטוך, און מען נעמט אריין אין נאטשעלניק, און אין צווייטן פון נאטשעלניק, 10 years, 5 years, שוין. נאכדעם האט מען שוין אביסל געווארן בעסער די עסן, but איך בין קראנק געווארן anyways. בין קראנק געווארן, רוף איך אפ, רוף איך יענקל, יענקל, מען גייט מיך שיקן אין אן אנדערן hospital אריין, ברענג מיר די פאר זאכן. אויף איין, excuse me. בין געוועזן אין דעם לאגער, האט מען נאך געמוזט פארקויפן עפעס, מען זאל קענען עפעס עסן, א שטיקל מער ברויט קריגן, אדער אביסל מער עסן קריגן, האב איך גענומען דעם מנקרן מיט די הויזן פארקויפט. מיין פייטן האב איך פארקויפט, משה'ס האב איך נישט געוואלט פארקויפן. האב געהאלטן. איינמאל זאג איך, געוואלד, ס'איז שוין אזוי לאנג ליגט אזוי אין דעם זאק, אפשר וועל איך זיך אנטון אביסל, עפעס זיך אביסל אויסלופטערן, צומארגנס האב איך שוין נישט געהאט. געגנב'עט. צוגעגנב'עט. האב איך שוין גארנישט געהאט. מער נישט ווי א פאר שיך. ס'איז געווען א פאר שיך מיט א blanket, וואס איז דארט איבערגעבליבן? But ווען איך האב געזאגט יענקל, ווען איך האב געזאגט יענקל, ברענג מיר די פאר זאכן, מען גייט מיך אוועקשיקן אין אן אנדערן hospital אריין, דו ביסט געקומען אזוי רעדן. איך וויל איך עפעס זאגן. ווען איך האב מיך ארעסטירט אין ביאליסטאק, ס'איז געווען זומער, ס'איז געווען אין יוני, זומער הייס, בין איך געווען אין א בלויזע הויז מיט א היים, מיט קורצע ערמל. אזוי בין איך געפארן ביז סיביר, איך בין שיער פארפרוירן געווארן, פון הין קומען, ווי איך בין געבליבן לעבן ווייס איך נישט. פון הין קומען דארט איז געווען סעפטעמבער, איז האט שוין צו שנייען. אז מ'האט מיך געפירט אין דעם אנדערן לאגער איז געוועזן בלויז פאר קראנקע מענטשן, איז געוועזן private דאקטוירים און אלע, און מ'האט אנגעזאגט, געדענק, דו קענסט דא זיין ביז דו'סט זיין אויסגעהיילט, but נעם נישט פון קיין קראנקן קיין פוטער אדער קיין ברויט אדער גארנישט. וואס האסטו געהאט ביי ווען? כ'האב קיין. ניין, וועלכע? כ'ווייס נישט וואס ס'איז געוועזן, כ'ווייס נישט וואס ס'איז געוועזן. מ'האט מיך דארט אהיים אריינגענומען, איז געקומען א רוס, האט געוויסט איך האב א פאר רובל, לאמיר דא דא א מאן וואס ער האט פוטער, לאמיר קויפן. זאג איך, מ'טאר דאך נישט. געב נישט קיין מורא. ווייסט דאך, א מאן און א מענטש איז דאך בלויז א מענטש. א שטיק פוטער, ווער האט געזעהן פוטער אין רוסלאנד? נעמט מען און קויפט. צוויי טאג שפעטער ארויס. אויפגעשריבן לייכטע ארבעט צו געבן. לייכטע ארבעט צו געבן. כ'האב דארט געקענט זיין אפשר פיר פינף זעקס חדשים, ווער ווייסט וויפיל. דער מאן דארטן וואס האט פארקויפט די פוטער איז דארט געווען שוין א יאר און א האלב. האט נישט געגעסן, האט גענומען און האט אוועקגעלייגט די פוטער און אנגעלייגט. די לייכטע ארבעט וויל איך דערציילן. די לייכטע ארבעט האט מיך אסאך געראטעוועט פון לעבן. איך בין א הויכער א דארער. יעצט פון נישט עסן פון אונטערגענערט, האב איך בכלל נישט קיין קיין פלייש, בלויז ביינער געוועזן. אז מ'האט מיך אונטערגעזוכט האט מען געזען איך האב נישט בכלל איך האב נישט קיין פלייש, כ'בין געווען אזוי דאר און ווער ווייסט וואס. האב איך געטון לייכטע ארבעט. וואס איז געווען לייכטע ארבעט? אנשטאט שניידן די ביימער האב איך דארף די בלעטער וואס מ'האט אפגעשניטן אפ פארברענען די בלעטלעך. פון די בלעטער איז געווען לייכטע ארבעט, איך האב אזוי נישט שווער נישט געארבעט, בין איך געקומען צו זיך אביסל. דאס האט מיך געראטעוועט, אז נישט ווער ווייסט צו איך וואלט געווען אויסגעהאלטן. כ'בין עטליכע מאל זיך פארקריגן מיט דעם פאר די צייט בין איך געווען דארט לייכט ארבעט, איינמאל פארקריגן א חודש צייט בין איך געווען אינדערהיים גאנץ און געקריגן אביסל בעסער עסן, ס'בעסער עסן מוז ווערס בעסער עסן, און צוריק קריגן הונדערט גראם ברויט מער, 200 גראם ברויט, א בעסערע זופ אביסל, אביסל איי אויף דעם אויף די דייסא וואס כ'האב געקריגן אויף דעם אויף דעם הובר האט מען ארויפגעגעסן אביסל טרוים. דאס איז שמן, שמן. Oil, oil, אביסל oil. פיש טעם. לא, לא, לא. כשהיו כאלה, פעם הילדים היו קטנים. שמן דגים. או, שמן דגים. די לייכטע ארבעט האט מיר געהאלפן בלויז וואס מען האט נאר געדארפט פוצן די ביימער, פארברענען די דאס און שניידן זיי אזוי ווי אזא מאס, אזא מאס, אזא מאס, דאס וואס האט מיר געהאלפן די לייכטע ארבעט. ס'האט מיר אסאך געהאלפן. יא, ס'האט געהאלפן, ס'האט געהאלפן, מ'האט נישט געדארפט, מ'האט געדארפן גיין אויסקאפיען בוים אז די רוס זאל קענען צוגיין און אים צושניידן. מיר האבן געשניטן, איך מיר אליין האב געשניטן. איך האב אויך אין די beginning, כ'האב אויסגעפונען אז ס'איז נישט גוט. האב אונז נאר בלויז אויסגעקאפיעט אין שניי אז זאל קענען צוגיין און אוועקגעקלאפט מיט א האק, אוועקגעקלאפט אביסל די בוים אז עס זאל, אז ווען ער וועט נישט שניידן זאל ער פאלן, otherwise פלאצט די בוים און ער קען הרג'נען ווערן. כ'פארשטיי. אזוי. פון דעמאלטס מאל אן, מ'האט מיך געפירט אין אנדערן לאגער, האט דער שייגעץ אויסגעפירט אז כ'האב א blanket. וואס הייסט א blanket? א blanket זיך צוצודעקן, א קאלדער. אה, האסט א קאלדער, יא. א קאלדער. האט ער גענומען ביינאכט און אפגעשניטן א שטיק און האט זיך געמאכט געמאכט אנצוטון אויף די פיס ארויף. אפגעשניטן א שטיק אז זאל זיך קענען אנטון אויף די פיס ארויף. מה? הע? באלד מ'האט אנגעהויבן זאגן, מ'האט אנגעהויבן שיקן די מענטשן, מ'האט געוואוסט, מ'האט אויסגעפונען, מ'האט געזען די מענטשן אדורכפארן מיט די וואסער צו די מיליטער, because די רוסן האבן מורא געהאט, ווי אונז זעמיר געשטאנען האט מען אונז געשיקט אוועק almost צו די קאמטשאטקע צו ווי ווי אוועי ווי ס'איז געווען בייטאג, ס'איז געווען טאג א גאנצע נאכט. אה יא. פון דארטן האט מען אונז שוין באפרייט. ס'האט גענומען לענגער, but דארטן האט מען אונז שוין באפרייט. מ'האט אונז באפרייט צו די צו די רוס צו גיין צו די פוילישע מיליטער. ווען מ'האט אונז באפרייט. נישט די פוילישע גייען שיקארסקי נאר דארט וואנדא וואשילעווסקי. וואנדא וואשילעווסקי wait no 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 שיקארסקי sorry שיקארסקי. ווען מ'האט אונז באפרייט האבן זיי שוין קיין שטיוול אדער קיין שיך נישט געהאט. ווייסט וואס מ'האט געטראגן? tires, די גומעס, די גומעס פון די פון די מאשינען, אז דאס האט מען געמאכט שיך, דאס האט מען געטראגן, און מען האט אונז אויפגעזעצט אויף די באן און מיר געפארן ביז קליבישאוו. ביז קליבישאוו. וואו איז קליבישאוו? דאס איז אין רוסלאנד. Just before, no no, just before סרעדניע אזיע. אהא. אינמיט פון אינמיט פון כן. מ'איז אריינגעגאנגען, מ'איז געקומען דארט אהין, א גאנצע טראנספארט האט גענומען ווער ווייסט ווי לאנג ביז מ'איז דארט אהין געקומען, די מיליטערישע צעגע האט מען פריער אדורכגעלאזט, אונז האט מען אוועקגעשטעלט אין א זייט, מ'איז געשטאנען, מ'האט געגעבן דארט דאמאלט אביסל עסן, אז מ'איז אריינגעגאנגען צו די צו די מיליטערישע קאמיסיע. ווי זיך קען עס אנרופן אויף Hebrew ווייס איך נישט. יא, ס'איז א פון גיוס. פון די גיוס, נו. יא. האט מען דאך געהייסן אראפלאזן די הויזן. מען האט דאך געהייסן אראפלאזן די הויזן. אברהם, דו האסט אראפגעלאזט די הויזן? אן איד. א איד. אן אי, אי, ניעזדארניק. א גוי, ער איז געוועזן פון central פוילן, האט ער געקענט זיין 50 יאר אלט, האט מען אים גענומען אין די ארמיי. א איד נישט. א איד האט נאך, האסט נאך בלויז געדארפט אראפלאזן די הויזן זאג איך דיר, מען האט דיך גארנישט מער געפרעגט צומאל. שוין. So if you were circumcised, that was it. That's it, that was it. If you were circumcised, that's it. שוין וואס טוט מען יעצט? זעצט מען זיך אויף אויף א צוג און מען פארט, וואוהין פארט מען? גייט מען פארן אין מינסק געפארן ביז טשקאלוב, but קומענדיג בעפאר טשקאלוב איז געוועזן א flood און ס'האט געהאט אוועקגעוואשט די בריק, אוועקגעוואשן, but זיי האבן נישט עס געהאט געפיקסט, זיי האבן נאך געפיקסט, זיי האבן נאך געארבעט, מ'האט אדורכגעלאזט די train און ס'איז קוים אדורכגעגאנגען. מ'איז געקומען נאך טשקאלוב האט מען זיך ארומגעווארגערט, ס'איז נישט געווען וואס צו טוען. Where is טשקאלוב? דאס איז א שטאט, א טשקאלוב איז א שטאט, טשעליאבינסק הייסט עס אין רוסיש. אין רוסלאנד. נישט סייביריע again. No no, דאס איז נישט סייביריע. And by this time your health is returned? No no, wait, wait. You're still sick? No wait, yeah, ווייל sure sick, wait. וואס טוט מען? גיי איך קויפן א, איז געוועזן א פוילישע. פון אזא פון פוילן א קאמיסיע, האבן זיי געגעבן א שטיק ברויט Sunday, בין איך געגאנגען, איך האב גענומען א ברויט און האב עס געגאנגען פארקויפן, איז געקומען א פאליציאנט, האט מיך ארעסטירט און מיך גענומען fingerprint ן, אוי געוואלד, זאג איך, וואס טוט מען דא? קומט שוין קען שוין ווידער צוריק אין לאגער אריין. איז מען געגאנגען, מען האט אויסגעפונען אז ס'איז דא אין טשיקאלא דארטן איז דא א צוג, די train, ווי הייסט א train? א באן. א באן, די באן. איז מען געגאנגען ארבעטן אויף די באן. מען איז געשלאפן אין וואגאנען, און מען האט געארבעט דארטן, מען האט געהויבן די שינעס, אויסגעגליכן, מען האט געקאפיעט אן אנדערן tunnel אויסגעקאפיעט, מען האט געארבעט. But ווען מען האט מיך באפרייט האט מען מיר געגעבן א העמד. 75 רובל היינט. דא גוט, מען האט מיר געגעבן 75 רובל. 75 רובל. דאס העמד האב איך געטראגן 16 מאנאטן. דאס איז איך האב זיי פון 7 מאנאט. 16 חודש הוא לבש את אותה חולצה, שהוא קיבל ומשתחרר. Without washing. It was washed for a couple of times, so what? די ווערעם איז געווען אזוי גרויס. די לייז זענען געווען אזוי גרויס. 16 חודש ניר הוא הלך עם אותו חולצה. מי האט געגעסן די לייז האבן געגעסן. אתה שומע מה שאני אומר לך? געגעסן די לייז האבן נישט געגעסן, וואס האט זיי געקענט העלפן? מען איז אריינגעגאנגען. אין פה אני צודק כמו שאני. איך האב שוין יא געארבעט ביי די באן טאקע, יא. האסט נישט געקענט, קיינמאל נישט געהאט קיין צייט צו גיין אין די באד אריין. ס'איז אפטמאל בלויז אזוי פון די פרי ביז אזא צייט, און אונז האט מען געארבעט פון די פרי ביז פינף צו ביז וואס נאך. גארנישט זיך געקענט העלפן. נאכהער פון דעם פון די באן האב איך געזאגט. Hang on, hang on, back up, back up. How, okay, at this point you're no longer working forced labor, they're paying you. No, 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 yeah, they're paying us. So how did you get away from the lager? How, did you They left us to send us to the military, I told you. To the, to Okay. They were sending us to the military, but when you came and let their heads down and they saw you circumcised, you, that's it. And so they didn't take, and Nothing. They just let you go. אין דבר, נו, עזוב, מה They just let you go. מה הבעיה לך? מה הבעיה לך? So, פון דארטן האב איך געזאגט, איך האב דא נישט ארבעטן. עס איז גענוג. איך האב געארבעט, שוין גענוג. בין איך געגאנגען אין א פאבריק אריין. אן אנדערע פאבריק אריין. האב איך געמוזט, האב איך דאך געמוזט זאגן פון וואנען איך בין. בין איך געגאנגען אין א מיל אריין. און איך האב געזאגט ווער איך בין, זאגט, האט מיר נאך דער נאטשעלניק געהאלפן. אה, דו ביסט א פון פוילן, ביסט א, קומסט ביסט געוועזן אין א camp, ער האט מיר געגעבן די מאל די ענטפער וואס איך האב געוואלט זאגן, האט ער מיר געגעבן די ענטפער, איך בין א איד אויך. האב איך אויפגעמאכט אן אפליקאציע, האב אנגעהויבן ארבעטן אין א מיל. ווייסט וואס א מיל איז? דאס מאכט מעהל. יא, יא. מעהל און מאנע קאשע, גראפלעך. מעהל און גראפלעך. תחנת קמח, נו, תחנת קמח. דארטן, דארטן איז מיר שוין גוט געוועזן. דארטן איז געוועזן די, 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 די הייצונג פאר די מיל, די motors וואס האט, מ'האט גענומען אביסל מעהל, אריינגעגאסן אביסל וואסער, צוגעקנעטן, געמאכט א, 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 א פיתה. שוין, מ'האט שוין געגעסן. יא. איז מיר שוין געוועזן, אה. But, בעת כ'האב געגעסן, כ'האב געדארפט צוריקגיין. איך בין גע, ווען איך געארבעט אויף די, אויף די צעגע, בייטאג האב איך געזען, ביינאכט האב איך נישט געזען. די זעלבע זאך. די זעלבע זאך. איז געקומען א רוס זאגט ער, גיי ארויס צום market און נעם 200 גראם calf liver, דאס איז קעלבערנע לעבער. אה, כבד. דאס איז דאך נישט קיין הלכה. נעם 200 גראם קעלבערנע לעבער און עס דאס אויף באלד. Like this, the next day, the same day. Vitamin E. Vitamin deficiency. Vitamin deficiency. Vitamin deficiency. וואנען האסטו געהאט ווייטאמין? אז זיי האבן דיר געגעבן הובערס עסן, פארשטייסט? על השיפודים, ויטמין E. ויטמין E, ברזל, זה היה דם. באיראן, מחוסרי דם נותנים הרי ככה. זה עזר. אני מקווה. אזוי, פארשטייסט? אזא צרה האט מען אונז געהאט. האסט שוין געארבעט, האסט שוין געארבעט אין די מיל. קומט דער, קומט דער נאַטשעלניק און גייט מיך שיקן אין וואַלד אַריין שניידן האָלץ. שניידן האָלץ אין וואַלד אַריין פאַר די, פאַר די גאַנצע מי האָט מען, זיי האָבן געגעבן האָלץ, צוגעטיילט האָלץ. ווען איך האָב געאַרבעט פאַר דיר אין וואַלד אַריין פאַר האָלץ, האָב איך אין הינטן, אַזוי צו מיר האָב איך אַזוי געזאָגט, אז דו ווילסט מיך שיקן אין וואלד אריין, געב מיר עפעס איך זאל עפעס האבן מיטצונעמען, האט ער מיר געגעבן פופציג קילא עפעס אזא גאנצע mixture איך ווייס וואס, האב איך געגאנגען אין market אין market אריין אין שוק אריין, איך האב עס פארקויפט, און איך בין געגאנגען אין אן אנדערע מיל אריין געארבעט. אפשר 6 חדשים אדער מער געפינט מען מיר אויס 20% ברויט גיט מען מיר אראפ, נעם מיר אראפ 20% ברויט, 5% pay וועט מען דיר אראפנעמען, נעם מיר אראפ. כ'האב געארבעט אין די מי, האט מען געזאגט אז ס'איז שוין יעצט געוועזן, לאמיר זיין יעצט איז דעצעמבער, האט מען מיר באצאלט פאר אקטאבער. רופט מיך היינט אריין דער נאטשעלניק, פון וואנען לעבסטו? זאג איך, איך וואוין ביי א פרוי וואס האט א שלאט, מ'זעצט איין א קארטאפל, און אזוי און אזוי, מ'לעבט. זענען מיר געגאנגען מאכן, ס'האט מען האט געגנב'עט דארטן, פארשטייט מען האט געקענט, מען האט געוואלט האבן געלט, האט מען גענומען, מען האט זיך אפגעשיקט מיט מיט קראפלעך, איך האב געהאט א א גאנצן, אזוי ווי ער האט, but מיט ארבל, אזא קאסטיום, but מיט ארבל. כ'גיי אהיים איינמאל פון די ארבעט א זונטאג, ווער ווייסט, האב איך געהאט א א א bottle, ווי הייסט עס, א מיליטערישע bottle. Canteen. א canteen, יא א canteen. קומט צו א policeman, קודם כל האב איך געהאט אזוי, איך האב געהאט דא pockets, דא pockets, און דא א canteen, גיט ער א קוק, דא האב איך א פלעצל, אה אה, שוין, ס'האט שוין נישט געטויגט. שוין. ער נעמט מיך צו די police. גוט. ער נעמט מיך צו די police, גיט ער א, קודם כל גיט ער א קוק אין די canteen, פול מיט קראפלעך. ער האלט מיך דארט. אבער solid, לאו איז solid. האלט מיך דארט. גארנישט. ווי לאנג וועל איך דא זיין? וואס גייט דיך אן זאגט ער. האסט, מען האט דיך שוין געכאפט האסט געגנבעט, הערסט אזוי? איך זיץ און זיץ און זיץ, פאר איין מיט איינמאל גיט מיך א policeman א כאפ אן ביי די האנט, אה זאגט ער מען דארף מאכן אן אפעראציע דא, זאגט ער, האט ער גענומען א וויאדרא, ארויסגעשניטן 8 קילא. בא, היה לו סולת, הכניסו תכבי, שיהיה לו שעת חירום. בכל מקום היו שמים, שיהיה להם מה לאכול, תראי מה זה, הכל היה אוכל, הכל הלך על אוכל. זה היה... ההישרדות, ההישרדות. בקיצור, מה שרציתי להגיד לך, לו אמריקה לא היית שולח קצת אוכל. האט מיך ארויסגעלאזט, די police, ער האט מיר דאס אלעס צוגענומען, האט ער מיך ארויסגעלאזט. בין אהיימגעגאנגען, איך האב דארטן געהאט חברים. זאג איך, איך האב מורא צוריק צו, איך גיי שוין נישט צו מיר, איך האב מורא, זיי מיך איינזעצן, זענען מיר זאגן זיי, נו, גיי צו די ארבייט. מען האט דיך נישט אריין, מען האט מיר צוגענומען די פשט, מען האט געמוזט האבן, האסט געמוזט האבן א שטיק paper, אדער דורכצוגיין. זאגן זיי, גיי צו די ארבעט. גיי איך צו די ארבעט, מען וויל מיך נישט אריינלאזן. זאג איך, פארוואס? רוף אן דארטן, דו ווייסט, זאג, ער האט מיך געקענט, די שייגעץ, but אז דו האסט נישט קיין paper וויל ער דיך נישט אריינלאזן. האט ער אפגערופן אונז אסיסטענצער און. דעם פארטרעטער, דעם פארטרעטער. צווייטן, נישט נישט נאטשעלניק, but אן אנדערן, איינער וואס איז געוועזן אונטער מיר. קומט ער ארויס צו מיר, היי סאשקא, וואס וואס האט פאסירט? סאשקא? סאשקא, דער האט מיך גערופן סאשקא, סעם, סאשקא. סאשקא אבראמאוויטש, אבראמאוויטש. סאשקא. סאשקא אבראמאוויטש. ходи, ходи. האט ער גערופן מיטן פאטער'ס נאמען. ходи сюда. אריינגענומען. ווי אזוי ביסטו צוגעגאנגען דא ארום? זאג איך, ווי האב איך געדארפן גיין? מיט אזוי נאך האב איך געדארפן גיין צו נייעם. האסט נישט געקענט גיין דארט ארום? זאגט ער צו מיר. זאג איך, וואס איז? וואנען ווי איך זאל וויסן אז מ'וועט מיך כאפן? איך בין געגאנגען וואו אויף די באן איז גוט ווי די צעגער זענען געלאפן. But דעם זונטאג האבן זיי אפגעשטעלט יעדן איינעם וואס איז אהיימגעגאנגען פון די ארבעט. אסאך האבן גארנישט געהאט, האט מען זיך דורכגעלאזט, ווער ס'האט געהאט עפעס, אז מ'האט נאר געהאט אזויפיל האט מען זיך שוין איינגעהאלטן. האב נישט קיין מורא, זאגט ער, איך וועל דיר קריגן צוריק דעם paper. נו, אזוי, באלד געזאגט. האב איך געארבעט ביינאכט די גאנצע נאכט, און. צוויי טאג שפעטער האב איך געקריגן, האט ער מיר געגעבן קנעפ, האט ער מיר געגעבן פעיפערס, נאך גארנישט געטון. דארט נאך געארבעט אפשר א יאר און א האלב, כ'געדענק נישט גענוי, אבער געגעסן און געטרינקען, בוז, וואס האט דאס געוואלט? פארוואס מ'האט גע'גנב'עט און מ'איז ארויסגעגאנגען מ'האט געקויפט. בלעק מארקעט. מ'האט פארקויפט די מעיל און מ'האט געקויפט בוז. סחרו משם הדברים, הלכו קנו והחליפו, עשו סחר מכר. אנשים לא היה למה לאכול. מ'איז געווען פינף מענטשן איז ער געוועזן, איז געוועזן איך, פיר טאטארן, און פיר טאטארן, איז איינער שוין געוועזן, איז האט ער שוין געהאט איין האנט האט ער שוין נישט געהאט, ער האט זי געהאט האט ער נישט געקענט גארנישט טוען מער. איין טאג האט מען אויסגעטרינקט. ברוסיה דער. איין טאג האט מען אויסגעטרינקט. הם גנבו ומכרו. כן, כן. און איין טאג האט מען אויסגעטרינקט אפשר פיר ליטער בראנפן. איז אנגעקומען וואגאנען צו לאדענען פאר די פאר די צעגער. עס גייט נישט אהיים היינט מיט לאדענען די וואגאנען. זאג איך וויאזוי קען איך אהיים? איך דארף גיין זעקס קילאמעטער אהיים, איך דארף דאך עפעס עסן. רופט זיך דער וואס האט געהאט די לאמע האנט, עס גיי מיט מיר, עס עסן פאר מיר. אהיימגעגאנגען, מ'האט געגעסן, באלד מען זיצט און עסט, אלע האבן א קליינע מיקי, עסט א קליינע מיקי. זאג איך okay, האט מען גענומען א מיקי, מען האט געטרינקט, מען האט געגעסן, מען איז געקומען צו די ארבעט ווי איך האב אנגעהויבן צו מאכן. א גאנצע נאכט כ'האב נישט געארבעט, נאכהער אז מען האט מיר געברענגט מיר אביסל צו טרינקען האב איך אוועקגעווארפן זיי האבן נישט געקענט געפינען קאווע, ס'איז געווען א גרויסע גרויסע warehouse, איך גיי א ווארף, זיי האבן נישט געקענט געפינען, זיי האבן געזוכט געזוכט געזוכט, זיי האבן געפינען נאטירליך, אבער זיי האבן לאנג האבן זיי געזען אז איך נישט מער נישט טרינקען האבן זיי נישט מער מער נישט געהאט. נאר ער טרינקט נאר, איין זיין ברוינפן האט נישט געפעלט דאס. און פון דארטן האט מען גענומען פאר א קאמיסיע, אלע גענומען פאר קאמיסיע, איז געזעסן א פולקאווניק, זאגט ער וואס גייסטו נישט אין די ארמיי אריין? וואס גייסטו נישט, וואס גייסטו נישט, וואס גייסטו נישט אין מיליטער אריין? זאג איך, וואס, איך גיי אין מיליטער, זאלסט מיך שיקן אין ארבעטס אין ארבעטס קעמפ אריין? דא ארבעט איך דאך, איך מאך דאך א לעבן, דארט מוז איך טוען. נו, האט געזען ער קען נישט ער קען גארנישט אויפטוען, האט ער געזאגט okay, גיי ארבעט דא. אין פיר און פערציגסטן יאר אבער, אז מען האט א וואנדא וואשילעווסקי האט געשאפן אן army, זאג איך, וואס דארף איך דא זיין מורא האבן יעדנס מאל מורא האבן אז כ'נעם עפעס און מ'וועט מיך כאפן וועט מען מיך שיקן פאר צען יאר ווידער אוועק נאך סיביר. כ'גיין, כ'העל זיך איינשרייבן, כ'וויל גיין צו די army. די זאך איז אזוי, אלע מענער אין רוסלאנד זענען געווען מאביליזירט צום מיליטער. א רוב מענטשן, אמיינסטן, זענען געווען מיליטער, אלס מיליטער. יעצט אבער די די תעשייה, די הייסט עס די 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 פאבריקאציע, און אלעס האט געדארפט מענטשן זאלן ארבעטן. האבן געארבעט פרויען, אבער מען דארף דא מענער אויך צו די ארבעט, מען דארף לאדעווען וואגאן, אראפנעמען סחורה און אנלאדעווען, און די אלע מענטשן וואס זענען ארויס פון די לאגערס און געווען אומלעגאל, האבן זיי געארבעט. אבער די רוסן האבן אויך גענומען די מענטשן, זיי האבן זיי געכאפט, האבן זיי שיפסען, די אידן האט מען נישט געוואלט נעמען, די אלע פוילישע מענער האט מען נישט גענומען אויפן פראנט, ווייל מען האט נישט געהאט קיין צוטרוי צו זיי. נאר ס'איז געווען, מען האט געמאכט אזא מין ספעציעלע אפטיילונג פון ארבעטס מענטשן, זיי האבן געמאכט די ארבעט. ווייל מיליטער האט אויך געדארפט ארבעטן, האבן די מענטשן געדארפט ארבעטן מיליטער. פארשטייסט? דער מאן האט אים געהאלטן דערפאר, טראכט ער, וואס דארף ער דארט ארבעטן, מען דארף עס אויך האבן, האט ער אים געלאזט דא ארבעטן. אברהם, ס'איז געוועזן איינער וואס האט געהאט, ער איז געוועזן א א אזוי ווי איך ווייס נישט ווי דא אנרופן, ער איז געוועזן, ער איז געוועזן איבער אונז, ער איז נישט געווען פאראנטווארטליך צו אן אנדערן, but ער ער איז געווען פאראנטווארטליך פאר אונז אז אונז זאלן טוען די ארבעט. האט ער געהאט א דומדום bullet דא אריין און דא איז געווען אזא לאך האט נישט געקענט רירן מיט די האנט. א מייסטער געוועזן. ביי דעם האט מען גערופן נאכאמאל און מען האט געוואלט זעהן צו ער צו צו עס האט זיך אים אויסגעהיילט. מען האט געוואלט שיקן נאכאמאל. נאכאמאל מיליטער מען האט אים געזעהן אז האט מען די אלע רענירטע זעלנער האבן געווען יעדע זעקס חדשים. ווען מינץ איז געווען פארשלאסענע און געגאנגען ארבעטן אין וואלד אריין שניידן ביימער, האבן אונז געהיטן דארט די זעלנער וואס זענען געווען אויפן פראנט און געווארן פארוואונדעט און זענען אהיים, און ווען אהיים האבן אונז האבן זיי געשיקט זיי אויף סיביר אונז היטן. די אלע געשלאסענע. נישט ביי אונז, ביי אונז איז אלס בין צו ווען יא, בין צו ווען, בין צו ווען איינער א זעלנער זאגט ער איז געווען אין לעמבערג האט ער דערציילט אין די אידן האבן געגאנגען וואלד אריין האבן זיי נישט געוואלט ארבעטן ממש נישט געזאגט וואס דארף מען ארבעטן א שטיקל ברויט האט ער זיי אלע טריקן צו מאכן נישט צו ארבעטן האט ער אנגעהויבן צו שרייען איר מאכט דאס סאבאטאזש איר ווילט נישט ארבעטן איר ווייסט וואס די דייטשן האבן געטוהן אין לעמבערג מיט אידן האט אויפגעשטעלט אויערן וואס ווייסט פון א לעמבערג? יא, זאגט ער, איך בין געווען פראנט געווען אין לעמבערג, איך האב געזען די דייטשן וואס האבן די דייטשן האבן געמאכט מיט די מיט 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 אין לעמבערג מיט די אידן. So what, how, any idea what year this brings the story In 44. You're up to 44 now. 44, אין וואנדער וואנדער. ווען ביסטו אריין וואנדער וואשלעווסקי מיליטער? אין 44. וואנדער וואשלעווסקי'ס army. האט זיך געשאפן מיט די מיליטער, יא? רגע, רגע. איז מען געגאנגען צום מיליטער, מען האט אונז טאקע דארט האט מען צוגענומען צום מיליטער, איך בין געוועזן אין א פאנצערנע, אין א פאנצערנע פולק, טאנקן, און איך בין אונז זענען געווען די פיעכאטע, like די צופיס גייער, און מען געגאנגען ביז חעלם, פארשטייט זיך חעלם, חעלם, אין פוילן, שיע הערצער פון חעלם. איז מען געשטאנען דארט, די רוס פאלאקן האבן געזאגט זיי ווילן באפרייען ווארשע, האבן די רוסן געזאגט okay, איז מען געשטאנען דארטן 6 חדשים, דורך די 6 חדשים האבן זיי at least א 100,000 or maybe 150,000 אידן האט געקענט זיי ראטעווען זיך. ראטעווען זיך, ווען זיי וואלטן ווען די רוסן וואלטן געווען געגאנען, נישט געלאזט זאגן די פאלאקן האבן געזאגט זיי ווילן באפרייען ווארשע. וואלט געווען מער אפשר הונדערט נאר 150,000. דאס איז נאך. 100,000 בלויז פון לאדזש האט מען ארויסגעשיקט. דאס דארף מען נאך ביז היינט אויספארשן וואס א סברא איז אז זיי האבן געוואלט נאר אויסהרג'נען אלע אידן זאל נישט בלייבן קיין אידן. פאר די פרעמד אז מיליטער איז געשטאנען לעבן ווארשע האלב יאר זענען נישט אריין נאך ווארשע. ווי ווייט איז פון חעלם געווען נאך ווארשע? יא. ארום ווארשע נישט בלויז אין חעלם, ווי אין חעלם ארום ארום ווארשע, ארום ארום ווארשע איז געשטאנען איז געשטאנען דארט פויליש מיליטער, און זיי האבן געזאגט זיי ווילן באפרייען פוילן. און נישט די רוס איז אריין נישט פוילן איז אריין, און די דייטש האט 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 אויסגעהארגעט אלע אידן. און הם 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 שרפו את היהודים. איינער אפשר אלע ציר חצי מיליאן אויך. זיי האבן זינט א מוטשע אז דער זאנער שוין געזעהן אז זיי זענען נישט פון פרייע ווארשע און זיי אנגעהויבן צו גיין און מ'איז געגאנען מ'איז געקומען נאך לויוויטש מ'איז געשטאנען אין לויוויטש איז 34 קילאמעטער פון סטריקוב זאג איך איך וועל זיין אין לויוויטש און נישט גיין נאך סטריקוב קודם כל האב איך געפרעגט ווי ארום מיט מען פארט איך בין געגאנגען הינטן ארום ווי ארום גייט מען פארט נאך פויזן דורך פויזן דורך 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 קוטנא, דורך קוטנא איז א וועג פון סטריקוב, האב איך אוועקגעשטעלט דעם gun, א gun, יעדער האט געהאט א gun, איך בין ארויסגעגאנגען, האב אויפגעהויבן די האנט, עס איז אראפגעפארן א מיליטערישע וואגן, האט ער מיך אויפגענומען, אריינגעפארן נאך סטריקוב אויף קוויק טשאק, האט ער מיך אראפגעלאזט, איך קום אריין אין סטריקוב, איז געוועזן סרוליק. וועלכע יאר דאס איז געווען? און דאס איז שוין געוועזן. כן, תקשיב די סיפור. דאס איז שוין געווען 45. יאר. 45. 4 יאר. שוין פאר ענדע, שוין פאר ענדע. דאס איז שוין געווען פאר 4 יאר שפעטער. 45 יאר מאי האט מען האט זיך געענדיגט די מלחמה. איז געווען. ב-44. 45. ב-45 וב-39 הם יצאו. אין מאי, אין מאי, אין 45. 6 שנים הוא חזר. 5 וחצי שנה. נו, אז אתם קומען צוריק? מיר קומען נאך צוריק איבער געוועזן איטשע שחר, סרוליק און סרוליק און לענגער. דריי אידישע מענער און דריי פרויען אידישע. אין די טאטע קיינער נישט געווען. נישטא קיינער, קיינער נישט. זאג איך, אז ס'איז קיינער נישטא, וואס זאל איך טון? בין איך אריינגעגאנגען נאך לאדזש זוכן. אין לאדזש איז שוין געוועזן א געמיידע און אלעס. געווען נאך א בעל מנור, זאג איך, געוואלד, אפשר. לויף אהין און לויף צוריק, לויף אהין און לויף צוריק. איך טרעף נישט אויב איז ער גאר, האט ער זיך אויפגע, ער איז געווען אין רוסלאנד, האט זיך אויפגעהויבן אין די פארטיזאנען. א האנדל ער איז שוין א שאטער, א מאכער. ווייסט נאך נישט ווער ער איז. כ'וואלט, א משפחה, א ווייטע משפחה איז ער געוועזן. ווער ווייסט האב איך נישט געוואוסט. און איך נישט געזען קיינעם נישט, איך ווייס נישט פון קיינעם נישט. נא נא נא, האט ער געזאגט אזוי, גיי אראפ אין די געטא אריין, טו דיר אן א יוניפארם. שוין, זאג איך, וואס ביסט משוגע צו וואס? ס'איז שוין די לאדזש איז שוין געווען באפרייט אזויפיל 7 חדשים און יעצט okay יעצט האט איר א געטא יוניפארם, וואס ביסט ביסט משוגע? Besides זאג איך, איך וועל אריינקומען צו דיר וועסטו מיר געבן עפעס צו גיין, ס'זאל געבן קויפן eggs. סלאנים אר whatever, וואס ער, מיט וואס ער האט געהאנדלט, וועסט מיר געבן איך זאל ארויסגיין קויפן? איך האב געלט צו באצאלן? זאגט ער, ס'וועט דיר גיין דעם וועל איך דיר שאפן געלט. איך וועל דיר שאפן אביסל א געלט. זאג איך, האלט דיר די געלט און האלט דיר די דרעס. איך בין געגאנגען אין מיליטער, פון ראגער נאך סטריקוב און און אין די פאליציי, זיי האבן מיר געגעבן א paper אז איך בין פון דעם און דעם אפטיילונג, איך בין פארלוירן געגאנגען. בין איך געפארן, כ'האב געוויסט אז דארפן זיי פארן נאך פויזנא. בין געפארן ביז אז מ'איז געקומען שוין אוועק, האב איך אויס געהאלטן אין איין פרעגן ווי, ווי, וואס, ווען, מ'האט אויסגעפונען ווי ווי אונזער ערד שטייט, בין איך אהינגעקומען און איז שוין געזעסן דארטן, זיי האבן גערעדט מיט די אלע פאריטשניקעס, מיט די אלע אפיצירן, מ'האט גערעדט, פו. א רגע, א deserter, ווייסט וואס א deserter איז? נו, מ'וועט נאך שיסן, מ'וועט נאך. איך בין אריינגעקומען האט זיך געגעבן א salute צו דעם פאריטשניק, ס'איז געוועזן, איינער איז געוועזן אונזער פאריטשניק און די אלע דארט געוועזן אונטער אים, שוין, גוט. האט ער געגעבן א מאך מיט מיר, גיי געבן עפעס עסן, א איד איז געוועזן אין וואס האט אכטונג געגעבן אויף די קוך און אויף דעם עם, גיי געבן עפעס עסן, ער איז אוודאי הונגעריג. שוין, איך אריין, מיר געשטאנען דארט, מיר געגאנגען אביסל, נאכהער איז מען פון דארט איז מען שוין געגאנגען אויפן פראנט אריין. ווי איז געווען די פראנט? דארט לעבן, נישט ווייט פון טשעכאסלאוואקיע. מיר געגאנגען טשעכישע גרעניץ. ביי די טשעכישע גרעניץ. מיר געגאנגען אויפן פראנט ארויף. איז זיך דער פארוטשניק איז געוועזן א, נאר ער איז געוועזן א קאפיטאן. איז ער געוועזן א קאפיטאן. סענעט. איז האט ער געוואלט זיין nosy. ער איז געגאנגען ביז צום ענדע אויפן וואלד. ער האט נישט, אזוי האט ער נישט געגליכן. נאר די דייטשן האבן דאס געזען, זאג אים שיסן. קודם איז ער שוין פארוואונדעט געווארן. איז געוועזן אן אנדערער פארוטשניק, איינער נאך נישט געווען א, צו איז אויך געווען א קעפטען, יא ער איז אויך געווען א קעפטען, זאגט ער איך וועל דיך נעמען פאר מיין, ער איז געפארן אויף א מאטארסייקל מיט א פריטשעפקע, יא. ער איז געזעסן אין די פריטשעפקע און דער דרייווער און איך בין געזעסן פון הינטן מיט א machine gun און מיר געפארן. צו ווי? פארן? מיר געפארן אויפן פראנט. די פראנט איז געווען ווי? ווי איז געווען די פראנט? איך געדענק נישט ווי. קען דיר נישט זאגן. ס'איז נישט געווען פוילן נאר, ס'איז נישט, ס'איז געווען פוילן. פוילן, יא יא, פוילן, פוילן. פארשטיי. בין איך געגאנגען ביז אונז בין איך אריינגעגאנגען. אונז בין איך אריינגעגאנגען. אונז בין אריינגעגאנגען ביז נאך דייטשלאנד. רגע, נו עזוב, אונז בין אריינגעגאנגען ביז נאך דייטשלאנד. אז מה? מ'איז שוין געוועזן אין דייטשלאנד. 10:11 מה שאתה תינוקות בבית, תישן בלילה קצת. מ'איז שוין אריינגעגאנגען ביז נאך דייטשלאנד. איז האט ער זיך איינמאל אנידערגעלייגט שלאפן דער פארוטשניק און האט מיר געזאגט, דער קעפיטען האט מיר געזאגט, וועק מיך אויף, מען דארף גיין זעהן ווי וואס טוט זיך. איך און דער שאפער האט געקלאפט און געהאקט, מען האט נישט געקענט באכעפן. האק שטיינער, גארנישט, מען האט נישט געקענט באכעפן. ווייל פאר מען האט אים קוים מיט שעות מען האט אים אויפגעוועקט, איז שוין האט שוין אנגעהויבן טאגן, מען הייבט אן ארויספארן דארטן ווי דער מיליטער האט געדארפט זיין. דייטשן טוען שיסן. מען שיסט. אויף אונז. האט מען זיך געגעבן א שנעלע דריי ארויס, מען איז צוריק געפארן, און ביז מען איז ארויס מיטן לעבן. די רוסישע וואס האבן זיך געהאט איבערגעגעבן צו די דייטשן האבן דארטן זיך געשלאגן. אז מען האט עמיצן געכאפט איז ער געווען רוס. איז געוועזן די מיליטער, די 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 אין די מיליטער איז געוועזן די די געהיים פאליציי וואס האבן געוואוסט, האבן אים אוועקגענומען און מער נישט געזען. די די א חלק גדול מאוקראינא ביאלארוסיא הם עברו לצד הימיני לצד הגרמני. יעצט איז וואס איז געווען אין. די מענטשן אדורך. ווי איז ארויסגעגאנגען פון די מיליטער? אין אין דאס איז אין מיליטער בין איך ארויסגעגאנגען דארטן אין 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 נישט ווייט פון לובלין. אבער ווי איז געווען. אויפגעלעזט נישט מיט איר ביסט ארויס אויך. זה מה שאני לא מבין, א מינוט, דו האסט געווען ביז די לעצטע אין די מלחמה? ביז די לעצטע מינוט. און דערנאך ביסטו געווארן פריי? מען האט מיך באפרייט, מען האט מיר געגעבן papers און אלעס. און ווי האסטו געפארן? נאך סטריקע בין איך געפארן נאך סטריקע. נאכאמאל צו סטריקע? חיים, אבער עס איז געווארן א טויש אנדערע שפעטער. יא, שפעטער, אבער איך האב געלעבט אין סטריקוב. Wait, wait, wait. Before... הוא חזר לסטריקוב בסוף. קודם כל, איך בין שוין געוועזן, איך בין שוין געוועזן אין לובלין, און נישט ווייט פון לובלין, האב איך געשריבן א בריוו צו די city hall, צו די מאגיסטראט. יא. צו ס'איז עמיצער דא. אין דעם בריוו איז האט מען געגעבן צו צו די סרוליקן, צו די איטשען, צו איך ווייס א מעשה א געשעפט, און צו צו ער האט געשריבן צו anyways באט כ'האב אויסגעפונען אז משה לעבט אין ישראל. נישט אז לייסט אויסגעפונען לעבט נישט מיין איך האב דו וועסט אויספרעגן. יעצט א מינוט יעצט. א מינוט איך וויל עפעס געמיין א מינוט לאז מיך. אבער זאג יעצט. לאז מיך עפעס רעדן. משה משה משה. א מינוט א מינוט א מינוט איך ווייס וואס איך רעד. אני זאג יא יא. לא יעצט איז שלום שלום יעצט איז גוט שלום. יעצט איז גוט בל נזען. סענדער איך האב געמיינט דאס זען. דו ביסט געווען אין לאדזש מיט הער שאפער האסטו געארבעט לעדער. אדער איך האב שוין געוואוסט פריער פון די אז די לעבסט. יא ניין ניין איין מינוט ביסט געווען שפעטער אין לאדזש האסט געארבעט לעדער מיט א מינוט יעצט דו האסט געטראפן חנקע סטייל חנקע סטייל האסטו געטראפן אין לאדזש חנקע סטייל האט געהאט א ברודער אין ירושלים אברהם סטייל האט זי געשריבן צו אים בריוו יעצט הער א מעשה. האט זי געשריבן אים בריוו. וואס איז די מעשה? זי האט געהאט א טענה אז ער איז א ברודער האט זי געשריבן אים בריוו. און זיי האבן דאס געשריבן, האט דער אברהם געשריבן אז איך און דער מרדכי לייב זענען געקומען דא פון פויליש מיליטער און געבליבן אין ישראל. און זיי לעבן אין ישראל. חנה האט געטראפן סענדער דיך אין לאדזש און צו סענדער משה דיך אין ישראל אין תל אביב. דאס האט געליינט וואס מיר דערציילט האסטו. מאיפה הגיע לך את איך געדענק נישט ווי, קען זיין. דו האסט מיר געליינט דאס דערציילט. איך ווייס מ'האט געשריבן א בריוו. יעצט ווי האסטו געוויסן אז סענדער לעבט? אה, יעצט אזוי. יעצט אז סענדער קען אז איך בין אין תל אביב, און די אברהם סטייל האט געשריבן די חנק די שוועסטער מיין אדרעס ווי איך בין. ניין נישט אזוי נישט מיין אדרעס. סענדער גענומען האט גאר געשריבן א בריוו און האט געשיקט דעם בריוו צו אברהם סטייל נאך ירושלים. נאך ירושלים. אז ער איז אין לאדזש. קען זיין. אזוי און אזוי. קען זיין. יעצט אברהם סטייל האט געפונען א בריוו. יעצט ער האט יעצט. וואס סענדער געשריבן צו מיר, דער ברודער געשריבן צו מיר דעם בריוו. האט ער געשריבן דעם בריוו און האט ער געשיקט דא אהער צו רויזען צו אדער צו אדער צו מיר אליין, און ער טראכט אזוי, וואס ברענט? ער פלעגט קומען צוויי מאל אין יאר, איינמאל פסח חול המועד און איינמאל סוכות חול המועד. ווען איך וועל זיין אין תל אביב וועל איך קענען דעם בריוו. אבער דויערט אפאר מאנאט. איך בין ווען מציין א טעאטער, מיר קומען היים ביינאכט, ליגט א בריוו אין סענדער, ליגט א בריוו אין סענדער, דערמאנט שלעכט מיר. יעצט וואס האב איך געזאלט דער מענטש טון? וואס האב איך געזאלט טון? ער איז געווען א חולה, ער איז געווען א קראנקער מענטש, איין מענטש אליין. טראכט ער מיך, מילא, שוין. אבער זע, זע, דאס איז די סיפור. זיי זענען געווען 1945 האט שוין געהייראט און שוין חתונה געהאט. דאמאלס האב איך געטראכט. יעצט ווי האסטו געקומען צו קאנאדא אריין? Well wait, there's a lot more, there's a lot, he, he, you met up with, with Alex and Misha. יא. And went to, and went to Germany. That's in Germany. Yeah, I but- Germany, יא. Yeah. פיל נאר ווי יעצט צייט ביסטו געווארן אויף פון פון סטריקוב האט מען זיך דאך געמוזט שמוקלען נאך דייטשלאנד. פארוואס? ווייל מען האט נישט געקענט אדורך קיין גרעניץ. דייטשלאנד נישט אריינגעלאזט. פוילישע פוילן. אבער פארוואס האסטו פארוואס האסטו געוואלט גיין צו דויטשלאנד? וואס זאגט איר אין סטריקוב? ס'איז נישט געווען גארנישט אין סטריקוב. הערסט? גאר וואס איז גארנישט? די האו די שטוב איז געווען? די שטוב איז געווען, איך האב פארקויפט די שטוב. פאר נישט, ווייסט וואס האסט געקענט קויפן? א העמד אדער א א. You sold the house. Yes, I sold. וואס And they, and, and, and they still considered it your property. I thought they confiscated it all. לא, הוא לא רצה אף אחד כבר. איך האב געקויפט די הויז. אמא מתה כשהם היו ילדים קטנים. נשאר רק אבא. אבא שלי, אבא שלי נהיה יתום. אמא נפטרה בשנת 30. בן 16, בן 17. אברהם, איך האב געקויפט די בילדינג פאר 35,000 זלאטעס. 35, האט מען 5,000 זלאטעס באהאלטן אין case רופט זיך עמיצער אן. איך האב דאס משה אבא געזאגט אז זאל זיך אנרופן, וואלט ער אפשר עפעס געקריגן, האט ער נישט געוואלט, נישט שוין. But anyways, האסט גארנישט געקענט קויפן דערפאר, anyways. פויליש פוילן האט גארנישט געגעבן. גארנישט. פון פוילן האט מען זיך Who is, who is still in Strikov at this time? Any Yids? Yes, Srulik. דריי, דרײַ. איטשע שרולעק און And Itche Shafran is the... שיידל, שיידל. שפעטער איז ער געקומען נאך, Wait, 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 wait. רגע, שיידל איז געווען אויך היסטריק. היסטריק איז דעמאלטס, ווען איך בין שוין געקומען, האב זיך שוין אינגאנצן באפרייט, נו. איז שוין שיידל אויך געוועזן היסטריק. פון וואנען איז זי געקומען צוריק? פון לאגער. פון די לאגער. פון די לאגער. פארשטיי. שיידל אויך געוועזן. שיידל איינער אליין געוואוינט אין און, און ער, ווי הייסט ער, יוסף הערש, האט אויך געוואוינט שוין. איז שוין גאנצע געוועזן- משפחה ביים איז שוין- שיידל אליין. איז שוין געוועזן פיר, איז שוין געווען פיר מענער און פינף פרויען. ווי איז געקומען נאך לאדזש פון אליין מאכן לעבן? Itche Shafran is a relative of Daniel and Nathan? No, no, no. No. Isaac Hecht הייסט ער. היינט איז ער אין אין אויסטראליע. ער איז געקומען, ער האט געשמוגלט זיך דורך די גרעניץ אדער עפעס אזוי. איז געקומען נאך צוריק, ער האט מיך געטראפן, האט מיך געטראפן נאר. דאס איז אין לאדזש בין איך געוועזן דריי יאר, פון זעקס און פערציגסטן יאר ביז, ביז, נאר פון דריי, פון 45. פון 45 ביז 46 בין איך געוועזן אין פוילן. אין פוילן, אין לאדזש האב איך אביסל געארבעט, אזוי ווי משה דער טאטע האט געזאגט. But איך האב געטראפן אייזיק און זאג איך, ווי גייסטו אייזיק? איך גיי, איך גיי צוריק פארן נאך דייטשלאנד. קיין פעני האב איך נישט געהאט. קיין געלט האב איך נישט געהאט. וויאזוי פארסטו? מען שמוגלט דיך, מען באצאלט. איך האב דיך אבער נישט קיין געלט, זאגט אייזיק, קום מיט מיט מיר. איך קען נישט זאגן, איך קען נישט אריין פאר דיר. האסט נישט קיין געלט, עס דארט זיי אונזערע מיטנעמען ארויס. זיי האבן דאך מורא. דאס הייסט, זיי האבן דאך געשמוגלט זיך יעדער. יא. אזוי נאך בין איך געפארן, איך האב געהאט דארטן א פאר סענט אויף זיך, ווייס אריינגעפארן, איך האב אויסגעפונען אז עס לעבט מיין cousin, א', אין מינכן, בין איך אריינגעפארן נאך מינכן, בין געווען מיט אלע. נאכהער האט זיך אלע איז שוין געווען מיט א ווייב? נו, ניין. אלע אליין. שפעט חתונה. נו, אלע האט שפעט חתונה. נאכהער איז געקומען מישע אויך פון רוסלאנד. נאכהער איז מישע געקומען פון רוסלאנד. נאכהער איז מישע געקומען פון רוסלאנד. א ווייב שוועסטער, okay. נאכהער איז געקומען, נאכהער איז געקומען מישע, מישע, אלע פון נאך, נאך אין מינכן איז שוין געוועזן גוט, אה, מען האט געהאנדלט, אין מינכן איז שוין געוועזן, אה. נאכהער האט געטראפן שיינדל, אה. איך האב איר געטראפן שיינדל, שיינדל האט דאך, שיינדל האט דאך אבער שיינדל, יא, אבער שיינדל האט געוואוינט נאך קאנאדע. שיינדל, wait a minute, שיינדל האט שוין געהאט יוסף הערשן, ביז זי האט זיך אפגעריסן פון אים. נאכהער שיינדל געגאנגען, זי האט זיך געלערנט ארבעטן קארסעטשקע. קארסעטן. קארסעטן און בראזיערס. אזוי. אין חגורה. ווען שיינדל האט געהאט די אדרעסן פון די uncles, האט זי אוועקגעשריבן, האבן זיי מיר געשיקט paper. זיי גייען אוועק, וואו בין איך געגאנגען מיט דיר צו די באן? איך האב דיך געהאט פארשריבן צו פארן נאך ישראל. זאגט שיינדל, וועסט קומען נאך קענעדע? זאג איך, איך האב דאך נישט קיין uncle. זאגט זי, וואס גייט דיך אן? וועסט קומען נאך קענעדע? זאג איך, אז איך גיי זאגן paper, וועל איך קומען נאך קענעדע. האט זי מיר געשיקט papers, אזוי נאכהער בין איך געקומען נאך קענעדע. יעצט, יעצט, יעצט וויל איך וואס צו זאגן. יעצט נאך א זאך, יעצט נאך א זאך. סענדער איז געוועזן אין די אריין נאך דויטשלאנד, האט ער געטראפן דארט אלעקסן מיט מישן. מישן איז נאך נישטא געווען, איך בין געווען נישט אין ערעווען. האט אנגעהויבן צו האנדלען דארט, האבן צו האנדלן, נישט וויכטיג, האט געמאכט א לעבן דארט. דאמאלס איז געווען אזוי, אז די אלע פליטים. א מינוט, זאג מיר נאר א זאך, די די האסטו געוויסט איז סענדער לעבט אין יא, אין דויטשלאנד, יא, sure, ס'גוט, מ'האט דאך געשריבן צו זיי. סענדער אין אלעקס, האסטו געוויסט? יא, מ'האט געשריבן, אלע געשריבן. אלע געשריבן א בריוו צו אים, די בריוו האט געדויערט אפאר מאנאט, איז ער געגאנגען דורכן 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 joint איז ער געגאנגען די בריוו, דויערט א לענגערע צייט, אבער איך האב געהאט א בריוו, איך האב געהאט א idea פון אים, איך האב געהאט א idea פון מיר, מ'האט געשריבן זיך שוין בריוו. יעצט אזא מעשה געווען, די פליטים וואס זענען געקומען דא אהער האבן די ענגלענדער נישט אריינגעלאזט, זיי האבן געמאכט א מחנה אין עתלית, און מען האט נאר באפרייט יעדען מאנאט 1500 מאן. האב איך געטראכט אזוי, יעצט נאך א זאך, דעמאלטס האט נאך סענדער נישט געטראכט צו קומען נאך ישראל, מיט איין מאל סענדער וויל קומען נאך ישראל, okay, בסדר, דערביי איז געווען א מעשה מיט אן exodus, איז געקומען א שיף מיט 5000 מענטשן. יא, האט מען געשיקט זיי צוריק. מ'האט געשיקט זיי צוריק. דאס דארף עטס געדענקען. אין אלע שיפן האט מען געשיקט נאך ציפרוס. האב איך געשריבן סענדער אזוי, סענדער, אויב דו קענסט זיץ נאך אביסל אין דויטשלאנד ווארט אביסל, ווייל די אלע פליטים שיקט מען נאך ציפרוס. וואס דארף דו מאכסט א לעבן דארט אין דויטשלאנד, וואס דארפסטו זיצן אין ציפרוס? מ'האט געמאכט א משוגענע לעבן. אז אזוי לאנג געזיצן אין דויטשלאנד, געמאכט א משוגע לעבן. ביז ער האט געטראפן שיינדל, שיינדל איז געפארן נאך קאנאדא, זאגט ער סענדער איז געקומען נאך קאנאדא, מיין פעטער וועט שיקן papers, אזוי ווי מען דאס איז סוף מעשה, דאס איז די גאנצע מעשה, האסט פארשטאנען? ס'איז אזוי געווען צו ניין? יא יא, but but אין דייטשלאנד האט מען געמאכט א משוגענע לעבן, מען האט געהאנדלט, כ'האב געהאט א אן אמעריקאנער האט ער געמאכט script checks, travel checks, די script איז געוועזן די געלט, but travels check. בין איך געפארן מיטן ארום, כ'האב גענומען פינף זעקס טויזנט דאלער מיט זיך און ער איז געגאנגען אין די באנק, יעדעס מאל מ'איז אריינגעגאנגען האט ער געברענגט ארויס 2000 א טויזנט דאלער, איך האב האב איך געגעבן אנדערע script און מ'איז געפארן אין אן אנדערע באנק אריין, מ'איז ארום געפארן, ארויס געפארן ביינאכט, צוריק געקומען again ביינאכט, יעצט איינמאל. 20,000 איין נא נא, מ'האט נישט געכאפט, נא, מ'האט געכאפט אן אמעריקאנער, איך האב געהאט מיט זיך אסאך געלט, okay, איך בין געשטאנען אין א cab, אין א טעקסי, איז ער אריין, ער קומט נישט ארויס, ער קומט נישט ארויס, שטיי אהין, שטיי אהער, כאפ איך אים phone און phone אפ, אלע, איך האב נישט געהאט קיין phone, but א שכן האט געהאט א phone, האט ער געזאגט אלע, האט אלע קודם אלעס אויסגעקלינט פון די הויז. אוועק צו האט געהאנדלט מיט באקאנטע, פארשטייסט? אלעס איז אויסגעקלינט, but איך האב גארנישט געוואוסט, איך פאר מיט די cab מיטן טעקסי, כ'פאר צו, כ'האב געזען שטייט א קאר, but ס'האט זיך נישט געכאפט, stop מיט די טעקסי, גייט ארויס געהיים פאליציי, אמעריקאנער. Military police? יא, military police. און איך האב אלעס, דערווייל האב איך גענומען אויסגעליידיגט אלעס און געפאקט אין א blanket און געלאזט ליגן אין די cab, און כ'האב געזאגט די שיקסע נעם ארויס, זיי האבן מיך ארויפגענומען אין די הייכער, איך האב נישט גענומען, אלע האט געוואוינט אזוי ווי דאס איז די ערשטע floor, די צווייטע floor און די דריטע floor, פארשטיי אזוי אלע האט געוואוינט אין די הייכער, און דא האט מען געהאנדלט ווי ביי די די שיקסעס האט געקאכט פאר אונז, אלעס געטון, געוואשן, געקאכט, האט די שייגעץ ווייל מען האט געהאט א driver, אלע האט געהאט א קאר, האט ער געהאט א שאפער, דערווייל האט די שייגעץ דאס ארויסגענומען, די שייגעץ האט עס ארויסגענומען האט עס באהאלטן, אז מען האט מיך גענומען צוריק נאך נירנבערג, האט מען מיך אריינגענומען, האט ער מיך אריינגענומען דארטן צו באקאנטע פונקט יאנעקן טאקע, ער איז נישט געווען יאנעק, דארט די פרוי געוועזן, מען געשלאפן, phone איך אפ אלעקן, האסט האסט ער האט דיר געגעבן די געלט? נא. וואס איז נאך געלאפן צום שייגעץ, ווי האסטו וואס האסטו געטון מיט די געלט? און ער געגאנגען האט אים געפונען די געלט, but זיי האבן צוגענומען טויזענט דאלער וואס ער האט געהאט, און ס'האט געקאסט טויזענט דאלער אז מען זאל מיך ארויסווארפן, זאל נישט האבן קיין שום papers גארנישט. זה אותו יאניק שהיה But that was the, that was the cost of doing business, right? That wasn't a lot of money to you with what you were doing, was it? They could have arrested me. Right, but The only thing is, the only thing is, I didn't know, I could object. They had no right to come from Nuremberg to München. השוטרים, See, if I just said known, הרגו את השוטרים. then they couldn't have taken me. But I יליד השוטרים. Afterwards, you know, afterwards I found out that I could have refused to go with them. Was $1,000 a lot of money to you then? Yeah, it was, it was Because you money. talked about making a lot of money with, with Alex. Sure, I didn't make it, for Alex he made money. נו, רבותיי. I only made, ביי. ווייסט וואס? 11, 11, איך האב געגעבן, איך האב געגעבן. חכה רק רגע, אני רוצה לעבור רגע אלבום, שב עוד שנייה. מה? אברהם, איך האב געגעבן 20,000 דאלער. Go ahead. מה, אתה לא יכול לשבת עוד חמש דקות? מה, אתה כבר גמרנו? גמרת? לא תקום בבוקר? מבחינתי, פתאום 11, טאק. אתה הולך מחר לעבודה? אני קם בחמש וחצי. תקום בחמש וחצי, תגמור את הבית כנסת, תלך תישן קצת, מה יש? אברהם, איך האב געגעבן 20,000 דאלער, מאן, בלויז אזוי. איך בין געדאנק, איך בין געדאנק, און געזאגט, עס גייט דאך, עס גייט 20,000 דאלער, ווייסט וואס דאס איז געווען? מזל ברכה. תראה, כשהימים פה, ווייסט וואס דאס איז געווען געלט דעמאלטס? מזל ברכה. But, no, no, ס'איז געווען א פרומער מאן, ער איז געפארן.